Инстаграм и Ютуб Федерации конного спорта Республики Саха-Якутия. Дорогие зрители, болельщики, мы надеемся на ваше понимание ситуации сегодняшнего дня и надеемся, что в очень скором времени наш любимый вид спорта вновь соберет полные ипподромы, как и в предыдущие года. Күндү ат спордун сэҥээрээччилэр! Бүгүҥҥү сүүрүүбүт Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа телевидениетин уонна радиотын быһа эфирдэригэр, ону тэҥэ ат спордун федерацията бигэргэппит YouTube уонна Instagram каналларын нөҥүө быһа эфиргэ көстөр. Сотору кэминэн бу быыһык кэм ааһан, уруккубут курдук толору көрөөччүлэрдээх бастыҥ түөрэм туйахтаах быһыйдарбыт сүүрүүлэрин сэҥээриэхпит диэн бигэ эрэнэбит. Сегодня на главных скачках республики принимают участие представители из 10 улусов, таких как Амкинский, Вилюйский, Верхневилюйский, Горный, Мегино-Кангаласский, Намский, Нюрбинский, Таттинский, Чурапчинский, Хангаласский. Уважаемые участники, участие на скачках на приз главы Республики Саха-Якутия – это уже большое достижение. Ведь это итог ежедневного кропотливого труда. Подготовка к скачкам чистокровных пород лошадей в наших условиях требует полной отдачи сил, терпения и ювелирной тонкости мастерства целой команды единомышленников. Финиш определит сильнейших. Көхсүттэн көнтөстөөх күн айыы олоро, арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймахтара, иһийиҥ, түҥ былыргы төрүт өбүгэлэрбит үгэстэринэн тус олох төлкөлөөх буоллун диэн ыллам санааны көтөҕө ыксалаһан туруоҕуҥ. Дорогие друзья, испокон веков жеребец белой масти считается у народа саха священным. В дань этой традиции заходит белая лошадь в наше благословенное Тюльга. Пусть благословение Тоюк услышит Күрө и, открывая нам путь, благословит жителей Срединного мира. Благословенные слова, дивный Тоюк, да услышат верхние божества. Үс халлааны үрдүгэр үктэллээх, оройгор олохтоох, дуллаҕар кулгаахтаах, сыспай сиэллээх, намылхай кутуруктаах, таҥара бэлиэлээх, түөрт атахтаах туйахтааҕы төлкөлөөн биэрэр күрүө дьөһөгөй тойон. Эн албан ааккын ааттаан, дьоһун сураххын сохсотон ааттаан көрдөөн эрэбит. Бүгүҥҥү бүтэй маҥан күҥҥэ ытык-мааны үс хатын сиригэр-уотугар Дьөһөгөй оҕолоро араас республикабыт муннуктарыттан мунньустан Ил Дархаҥҥа кирииһигэр күн көрсөр үтүө күннэрэ үүннэ. Көрдөһүбүт ааттаһабыт, оһолу-моһолу чугаһатыма, киһи уонна Дьөһөгөй оҕото биир тыыннаахтарын, биир ситимнээхтэрин күүрдэн биэр. Тыал кынаттаа, быһый атахтаа, уһун тыыннаа. Сылаас хоноону ыҥырар укта дьаҥҥын арчылаа, араҥаччылаа диэн ааттастаҕын, көрдөстөҕүн буоллун. Бүтэй маҥан күҥҥэ уруй-айхал! Күрүө дьүһүгүн тойуҥҥа айхал мичэл! Тускул! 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 Ытык кырдьаҕастар, ыллам ыччаттар, бар дьонум, өрөгөй талаан үрдээтин, саргы-чаалы салалыннын, Сахабыт сирэ саргыланнын! Күрүө Дьөһөгөй айыыбыт алгыспытын ылынан, түмсүү түһүлгэтигэр төлкөбүтүн түстээтэҕэ буоллун, кэрэ кэскилбитин кэнчээригэ иттэҕэ буоллун, уруй туску буоллун! Слово предоставляется заместителю председателя правительства Республики Саха-Якутия, председателю Организационного комитета по подготовке и проведению в 2021 году ежегодных скачек на лошадях чистокровной верховой породы на приз главы Республики Саха-Якутия Михаилу Викторовичу Никифорову. Убаастабыллаах Саха сирин олохтоохторо, убаастабыллаах телевизионнай көрөөччүлэр, ат сүүрүүтүн сэҥээрээччилэр. Дорогие жители Республики Саха-Якутия, дорогие телезрители, уважаемые любители конного спорта. Во-первых, разрешите от имени главы республики Айсена Сергеевича Николаева, от имени правительства, правительства республики поздравить вас с открытием конных скачек на приз главы Республики Саха-Якутия. Это традиционное мероприятие в этом году проводится 17 раз. И мы надеемся, что они будут, будут проведены очень достойно и организованно. Сегодня бы я бы хотел бы отметить, что традиционная отрасль коневодства у нас очень популярно развита. Непосредственно наша республика сегодня занимает первое место в Российской Федерации по поголовью лошадей. И отрадно, что с каждым годом в республике развивается конный спорт. Я сегодня рад, что любители конного спорта имеют возможность увидеть в прямом эфире НВК эти традиционные скачки. Убаастабыллаах күндү доҕоттор! Сахабыт сирин бу күннэргэ ыытыллар мероприятиеларыгар бу биһиги традиционно ыытар баһылык бирииһигэр ыытыллар күрэхтэһиибит аһыллыбытынан ааҕабын. Мин бүгүн түгэнинэн туһанан махтаныахпын баҕарабын бу ат сүүрүүтүгэр спонсордарга. Ол курдук Алмаас Эргинбаан коллективыгар, Дьокуускай куорат уонна Хаҥалас улууһун дьаһалталарыгар, страховой компания Югория, РИК акционернай обществоҕа, индивидуальный предприниматель Федотов Руслан Еремеевичка, ону да таһынан атын биирдиилээн спонсордарга. Бүгүн махтаныам этэ бу тэрээһини үрдүк таһымҥа тэрийэргэ көмөлөспүт тыа хаһаайыстыбатын министерствотын итиэннэ бу ат сүүрдүүтүн федерациятын. Уважаемые друзья, давайте пожелаем всем нам успеха, всех жителей национальным праздником Ысыах и проведением конных скачек. Пусть победит сильнейший. Махтал. Саха сылгы таҥаралаах, саха сылгы куттаах. Дьөһөгөй саха үҥэр таҥарата, миинэр миҥэтэ, олоҕун аргыһа, уохтаах кымыһа. Саха барахсан Дьөһөгөй Айыы оҕотобун дэнэн, кини үрдүк аатыгар сүгүрүйэ былыргы сахтартан күн бүгүнүгэр диэри олорон кэллэҕэ. Саха омук тыына буолбут мааны кыылбыт, сылгыбыт күн бүгүн биһигини түмэ турар биир сомоҕо оҥортуур. Сыспай сиэллээх сырыырҕаатыннар. Ол аайы саха кута күнтэн күн бөҕөргөөтүн, уран уратыбыт, өспөт үгэстэрбит сириэдийэ сайынныннар, сарсыҥҥыбыт саргыланнын, үтүө олохпут түстэннин. Күндү доҕоттор, күндү көрөөччүлэр! Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дарханын бирииһигэр ыраас боруода аттар сүүрүүлэрин саҕалыыбыт. Внимание! Дьэрэ, Начинаем күндү скачки көрөөччүлэр, на оттон приз аппыт главы сүүрдүүтэ Республики саҕаланна. Саха Оттон бу Якутия биллэн турар на билиҥҥи лошадях бу хаҥсык чистокровной кэмигэр оттон верховой былырыҥҥыттан породы. саҕалаан маннык онлайн ыытабыт. Ол курдук биһиги бу эпиргэ көрдөрөлөрбүт үс хатыҥтан уонна оттон манна көрүөххүтүн баҕара буоллаххытына YouTube каналга барбыт, уонна Саха көрдөрүннэ компания каналыгар тахса олоробут, уонна араадьыйаҕа уонна Якутия 24 каналга эмиэ нууччалыы тылынан үлэлии олоробут. Онтон бүгүн биһиги кэпсиэхпит бу ат сүрдүтүгэр бу түһүлгэҕэ туох барарын, ол курдук миин кытта аттыбар олорор Серафим Терентьев диэн эдэр уол, эдэр уол диэтэххэ сүрдээҕин аттары, дьону-сэргэни уонна баат сүрдүтүн сөбүлээн көрөр уонна элбэх информацияны билэр. Дьэ бу аттарбыт разминкалана сылдьар буоллахтара дии Серафим. Түгээнэн кырдьаҕас спорду сэргээччилэрэ кэтэһиилээх аппыт сүүрүүтэ аҕаламмытынан барыгытын эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Дьэ уонна бу сүүрэр суолга бастакынан баран иһэр Чурапчыттан Хотууна, Кремлин Стар аҕалаах Тускулаана ийэлээх Петров Иннокентий Станиславович, Марков Петр Степанович чааһынай сылгылара, кинини сүүрдүөҕэ Николай Терентьев, тренерэ Осипов Дмитрий. Иккис нүөмэринэн сүүрэр суолга таххыаҕа Талбан. Аҕата Веробор, ийэтэ Талба. Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан кинини сүүрдүөҕэ Савин Виктор, Камзола Золотистай, тренерэ Оконешков Егор. Үһүс нүөмэринэн сүүрэр суолга таххыыга Very Nice 2019 сыллаах төрүөх аҕата Веробор, ийэтэ Синьерита Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Жакея Гаврильев Семен, Камзола Халлаан күөх саһархайдыҥы шахматнай. Мастер-тренер Игнатьев Василий эрчийэр. Төрдүс нүөмэринэн тахсыаҕа Франко 2019 сыллаах. Громов чааһынай ата СХПК стройка арендаҕа сылдьар. Сүүрдээччитэ Тимофеев Спиридон, тренерэ Громов Николай. Бэһис нүөмэринэн сүүрэр суолга тахсыаҕа Галилей. 2019 сыллаах төрүөх Франциско Гоя аҕалаах ийэтэ Бурда, СХПК Бөтүҥ, арендаҕа Строт аатынан потребительскай кооперативка сылдьар. Сүүрдээччитэ Лиханов Семен Семенович, маастар жокей, камзола саһархайдыҥы күөх уонна тренера Громов Николай Николаевич. Сөп дьэрэ, ол курдук биэс ат сүүрүөҕэ, маннаттан Серафим эппитин курдук 800 метрэ уһуҥҥа сүүрүөхтэрэ, бирииһэ оттон летний диэн ааттанар, ол курдук икки саастаах ыраас хааннаах аттарга сүүрүү буолар. Онуттан спонсорынан Алмаз Эрген баан буолар. Бу сүүрүү спонсорынан, онон призовой фондата 100 тыһыынчаҕа тэҥнэһэр. Дьэ бу аттар тустарынан тугу этиэхпин сөбүй, Серафим? Аттар тустарынан этэр буоллаххына, Хотууна Чурапчыттан уонна Талбан Мэҥэ Хаҥаластан бу сүүрэр суолга бастакы стартарын ылаллар официальнай. Бу иннинэ кинилэр сүүрбэтэхтэрэ. Онтон бэлиэтээн этэр буоллаххына, Франко биир официальнай старды ылынан турар. Ааспыкка 12 чыһылаҕа, бэс ыйын 12 күнүгэр манна отборочнай сүүрдүүлэргэ бастакы миэстэни ылбыта. Онтон Very Nice кини кэнниттэн кэлэн иккис миэстэлээх уонна үһүс миэстэни ылбыт Галилей ити СХПК Строт арендаҕа сылдьар СХПК Бөтүҥтэн. Оттон манна Франканы фаворитынан ааҕыахха сөп. Тоҕо диэтэххэ кини ото бастакы официальнай стардын ылынан кыайыылаах. Уонна кинини сүүрдэр биһиэхэ Центральнай Московскай ипподромҥа күүстээх тугу үөрэҕи ылына сылдьар Спиридон Тимофеев. Кини буоллаҕына былырыыҥҥы Ил Дархан бирииһин үрүҥ көмүс призера уонна Российскай Федерация бу билиҥҥи туругунан төрдөн иккис миэстэҕэ сылдьар рейтингынан сэттэ стартаах, биир кыайыылаах, иккис миэстэ үстэ буола сылдьыбыта уонна үһүс миэстэ үстэ буолбута. Онтон Хотуунаны сүүрдэр Терентьев Николай эмиэ Россия таһымыгар таҕыста уонна кэккэ ситиһиилэрдээх диэн этиэххэ наада. Быйылгы сезоҥҥа кини биэс стартаах, онтон биирэ кыайыы, биирэ иккис миэстэ. Ити курдук дьахтарбыт старт боксаҕа киирдилэр. Билигин аҕыйах секундэнэн старды биэриэхтэрэ. Дьэрэ, долгуйа кэтэһэбит. Билигин бокска киирдилэр диэтилэр. Онуттан Аттар түстүлэр. Бастакынан сүүрүүнү баһылаан-көһүлээн барда Франко. Very nice таҕыста бастакы миэстэҕэ. Иккиһинэн Франко, үсүһүнэн Хотууна Чурапчыттан уонна ити төрдүс бэһис Талбаннаах Галилей сылдьаллар. Дьахтарбыт сүрдээх түргэттэр, дистанциябыт 800 метрэ. Саамай кылгас дистанция буолар. Сүүрүлэн оттолоотулар, дьэрэ ыаддьабыт. Сүүрэр көлөҕө, финишнай көлөҕө тахсыыга бастакы миэстэнэн иһэр Франко. Дьэрэ, Франко фаворит диэппит ол курдук. Ол баран кинини Very Nice, Very Nice атаакалыыр. Дьааттарбыт кэллилэр. Дьэрэ. Бастакы миэстэни сурунна эрэллээхтик Франко Амматтан иккис Very Nice, үһүс миэстэ Галилей, төрдүс Талбан уонна бэсиһинэн сүүрүүнү түмүктээтэ Хотууна. Сүүрдүү сезонугар бу Аммалар ааттаахтара бу икки астаахтый Франко бүгүн официальный старта иккини иккис стардылынна. Ол онтон кини иккити сүүрэн Франко икки төгүл бастакы кэллэ. Онтон кини бииргэ сылдьар бу конюшнятын Ол курдук Франко бу сезоҥҥа икки стартан икки кыайыылаах, 100 бырыһыаннаах ситиһии диэн этиэххэ наада. Кинини эрчийэр тренер Громов Николай Николаевич, сүүрдээччитэ Тимофей Тимофеев Спиридон. Иккис миэстэ кэллэ Very Nice. Мэҥэ Хаҥаластан сүүрдээччитэ Гаврильев Семен, тренерэ мастер-тренер Игнатьев Василий Анатольевич. Үсүһүнэн кэллэ Галилей. Галилей буоллаҕына тренерэ Громов Николай Николаевич, жокея Лиханов Семен Семенович, мастер жокей. Дьэрэ олох сырылатар куйааска, оннотон манна күммүт-дьылбыт арыый тыаллаах, күстээх оҕус тыаллаах. Ону ол диэбиккэ оттон аттар үчүгэйдик түстүлэр, оннотон истибикки курдук Франка кыайыылаах үрдүк аатын сурунна. Дьэр онон иккис сүүрдүүнү кэнэ дьэ бу кыайыылаахтарбыт экран иннигэр тахсаннар Франканы бу сүүрдүү кыайылаан приз летний этиэхтэрэ. кыайылааҕа Франканы Онон сүүрдэн күндү кэллэ көрөөччүлэр кэтэһин. Тимофеев Спиридон Васильевич тренерэ Дьэрэ Громов кыайыылаах Николай Франка Николаевич. Өссө төгүл дьэ бу кыайыылааҕы бочуоттаах иннигэр тахсан турар. Эҕэрдэлээн биэриэххэйин диэннэр Завершилась скачка диктор на ыҥырда дистанцию уонна 800 кырдьык метров. эҕэрдэлиибит Первое уонна бу место Франка Франко буолар 52 секунды Амматтан 52 сотых. ол курдук Строт Второе аатынан место Very Nice тыа хаһаайыстыбатын потребительскай 54 секунды кооперативын бас билэр 54 ата секунды буолар. Оннуттан эппиппи курдук 54 секунды тренер 58 Николай Громов сотых. уонна Третье место сүүрдээччи Галилей Спиридон 55 Тимофеев. секунд Дьэ, Спиридон 56 Тимофеев сотых. оччоҕуна үрдүкү оскуолаҕа үөрэнэр буолаҕа дьэ. Москваҕа Жокейдер. Ольга Полушкина тренер отделениетыгар 55 сүүрдэр. секунд Максим, до 72 срочно отправь результаты, как понял. Пятое место Фортуна 56 секунд 20 сотых. Представителей команд приглашаем для церемонии награждения. Дьэ, ол курдук бастаан кэлбит Амматтан сүүрэр Франко бириэмэтэ биэһин икки сөкүндэ биэһин икки дэһээтэй. Онтон иккис кэлбит Веренайс биэһин төрт сөкүндэ биэһин аҕыс дэһээтэй. Үһүс кэлбит Галилей биэһин биэс сөкүндэ биэһин алта дэһээтэй. Төрдүс кэлбит Талбан Мэҥэ Хаҥаластан биэһин биэс сөкүндэ 72 дэһээтэй. Уонна бэһис миэстэҕэ кэллэ биһиэхэ Хотууна бириэмэтэ биэһин алта сөкүндэ сүүрбэ дэһээтэй. Билигин экраҥҥа таһаарыахтара кэтэһин. Дьэ биһини кыттаттан манна комментаторскайга кэллэ эмиэ биир ат ат сүллүтүн сүгүрүйээччитэ уонна олох куруук кэтээн көрөр, эмиэ бэккэ билэр Егор Андросов диэн. Онон баһаалыста Егор Андросов истиэххэ дьааттар хайдах сүүрдүлэрий уонна өссө өссө тупсаран биэрдилэр да урукку көрдөххө ити бастакы сүүрүүнэн хылыктаадаха хуол чэпчээбит ааспыкка мүнүүтэнэн кэлбиттэр билигин биэн икки күнүнэн кэлити бастаан кэлбит Франко Оны үүрбүт үүрбүт курдук финишка рубоктаан кэбисэн наһаа үчүгэй үүрдэ. Спиридон Татаринов Тимофеев наһаа үчүгэй үүрдэн кэллэ Франканы. Ити Верин Айсы манаан кэнниэр олоро сылдьаммар ити финишка көнөҕө тахсыыга ааһа турда. Онон олох тактически грамотно үүрдэ диэхэ. Ону Спиридон бала билигин Москваҕа түүрдэ сылдьар Московскай центральный ипподромҥа Россия хаама киин ипподромугар билигин ат сүүрдэ сылдьар. Хас да кыайыылаах Онон ити эми биир кэтэһэр буолбут. Акалар үчүгэй ат үүрдээччи уонна тренер буолуо диэн күүтэбит. Оҕуруу кини уопут ыла сылдьар ити. Үлэлии сылдьар онно. Ольга Полушкина диэн тренер бар. Ол тренер диэн этэр. Үлэлиир уже хас үс кыайыылаах ту Москваҕа. Былырыын кайталаабыта быйыл Три победы в московском ипподроме. Та блин иккис сүүрүүгэ тыһыынча метрэ түөрт сылгы хоҕурууттан атыылаһыллан кэлбит түргэн атахтаах сылгылар сүүрүөхтэрэ. Бу Эйр Бен Барсен быйыл кэлбитэ туохтан Краснодартан баран аҕалбыттара түргэн атахтаана биллэр сылгыга Краснодар Москва ипподромугар сүүрбүтэ элбэх кыайыылаах сылгы Уонна кыайыытын призовой суммата балайда элбэҕи хас да мөлүйүөнү сүүйбүт буолуохтаах. Бу Софородиска диэн кэлбитэ үс сыл буолла. Эмиэ биир түргэн атахтаах сылгы Россия бастыҥ сылгы заводугар, сүүрүк сылгы заводугар Донской диэҥҥэ Бу төрөөбүт биэ. Онон бу үчүгэй биэ быһыытынан биллэр происхождениета даҕаны аҕата Incandescent Star диэн Россия бастыҥ производителэ буола сылдьыбыта. Анкенди диэн эмиэ бу быһый атахтаанан биллэр эмиэ кэлбитэ үс сыл буолла. Чурапчылар сылгылара. Уонна Дилинжер диэн бу быйыл кэллэ. Конный завод Секрекова, Заур Секреков диэн улахан элбэх сылгылаах баай киһи баар. Ол киһи сылгылара Дубайга сүүрэ сылдьаллар билигин. Ол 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 заводуттан кэлбит. Аҕата бу аатырбыт сылгы Сиэтл Мун диэн национальное достояние диэн Россия хаамай улахан прииһин атаккайбыт сылгы буолар. Сиэтл Мун. Ийэтэ буолла эмэ Саянов Лаки диэн бу эмиэ олох үчүгэйдик сүүрбүт биэ Краснодар уксун олох кыайбыт биэ буолар бу. Үчүгэй хааннаах сылгы кэлбитэ. Только турга хайдаҕа эбитэ буолла, ону билбит суох. Онон манна эричиилээх сүүрүүнү күүтэбит бу Анкенди манна кэлэн хаста кыайыылаах былырыын президентскэй бириискэ сүүрэн баран наһаа үчүгэйдик сүүрбэтэҕэ. Онус миэстэ буолбута. Ото бу Эйр Барсы туохха диэн анаан аҕалбыттара. Манчаары спартакиадатыгар Горнай улууһа хамаанда туруоран арахсар да арахсан турар да кэпсиибин да Онон бу Эйрбен Барс горнайдар биир эрэллэрэ буолар. Манна уонна биир сылгылара Борисоглеб сиэн эмиэ былырыын күһүн кэлбитэ. Бу сотору сүүрүөҕэ. Биир дистанцияҕа сүүрэр. Третье место. Онон бу интэриэһинэй сүүрүү күрүө манна Галилей. Супорозиска түргэн атахтаанан биллэр эмиэ. Манна балайда элбэхтэ сүүрдэ. Антах оҕуруо эмиэ сүүрбүтэ Краснодарга. Дилинжери көрүөхпүт бу. Хаҥа сылгы. Дилинжер. Горнай улууһун Ньурба сылгыта. Ньурба. Эрбен Барс Горнай. Субаровиска Нам. Анкенди Анкенди буоллаҕына Чурапчы. Субаровиска хаһаайына Алексей Ильич Еремеев буолар билэр киһи бараат спордугар эмиэ сүрдээн кыттыһар бэйэтэ сылга сүүрүк сылгылардаах киһи. Частный владелец Еремеев. Второе место. Very nice. Мегино-Кангаласский улус. Награждение буола турар ити. Мэҥэлэр иккис буоллулар. Амма улууһа бастакы уонна үһүс миэстэни ылла. Бастакы сүүрүүнү көрдүбүт бары наай түгэй хатыһылаан тириэнэ сүүрүү буолла. Бириэмэлэрэ да түргэн. Бу суолбут чэпчээбит эбит лаппа. Ааспыкка ола буксуйа сылдьаллар этэ. Онно холоотоххо билигин чэпчэки лаппа. Франко. Частный владелец Громов. В аренде у СХПК имени Строда Амгинский улус. Дьэрэл курдук билигин эмиэ Егор Андрос ушевайдык аттар тустарынан кэпсээтэ. Кини курдук дьэ хаамай манныттан лидер диэн хуох билиҥҥи түһэр тыһыынча метр дистанцияҕа лидер диэн хуох бары үчүгэйдэр диэн буолла уонна тэҥ оҕус баайылаҕаттар диэн буолла уонна оттон бу тыһыынча метрэҕэ сүүрүүгэ критериум бирииһэ оонньонор ол курдук икки саастарыттан уонна онтон үөһэ саастаах ыраас хааннаах боруодаттарга сүүрүллэр сүүрүү буолуоҕа билигин сотору кэминэн Онон спонсорунан Дьокуускай куорат буолар, призовой фондата 125 тыһыынчаҕа тэҥнэһэр. Чэ, онно билигин кылгас рекламаҕа барабыт, ол кэнтэн көссүөхпүт, билигин аттар миэстэлэрин булуохтара. Почти половина лесных пожаров происходят по вине людей, всем, кто отдыхает на природе, дачникам, ягодникам, грибникам, охотникам и рыбакам, фермерам, владельцам сельхозугодий, трактористам и коневодам. Частыми причинами пожаров являются брошенная спичка, окурок, стекло, разведение костра, поджигание мусора или сухой травы, проведение сельхозпала, искра выхлопной или печной трубы. В случае уничтожения лесных насаждений виновнику грозит до 10 лет лишения свободы, взыскание ущерба и затрат государства на тушение пожара. Не становитесь причиной. потушении лесного пожара. Надо торопиться, если хотите заселиться. Двух- и трехкомнатные квартиры в 16 квартале по улице Петра Алексеева от ООО «СПЗ ДСК-1» 33 13 28. 16 лет Камелек радует своих покупателей и дарит постоянную скидку 10% именинникам, многодетным семьям и пенсионерам. Банковский код. Мошенники присылают владельцу карты сообщение о том, что карта заблокирована, и просят обратиться за поддержкой по телефону. Сообщник, отвечающий на этот звонок, просит сообщить номер карты и пин-код для решения проблемы. Получив указанные реквизиты, злоумышленники похищают деньги. Никогда и никому не сообщайте реквизиты вашей карты. Округа город Якутск. Призовой фонд 125 тысяч рублей. Номер один. Эйр Бен Барс. Гнедой жеребец 2017 года рождения. Горный Улус. Мастер жокей Петров. Үс хатыҥтан биһи эһиэхэ кэпсии олоробут ол курдук Егор Андросовка өссө тылы биэрэхпитин баҕарабыт дьэрэ Егор. Күндү көрөөчүлэр дьэ бу Starbucks диэн оҥоһуллан худьуолларга лаппа чэпчээтэ урут буолла били илииттэн ыталлар. Старт с рук диэн эптэ. Онно дьэ урут хойут түһүүлэрэ баар буолар аттар. Эптэ билигин хүрбэдьэ туттуу метр азырдыктаах бараллар. Урут түспүт сылга барса буолар этэ. Билигин туох да мөккүөр суох. Старбокс аһылынна былаах түстэ да все, старт принят считается. Хааллахана бэйэн буруйун буолар. Бастакы Старбоксаны Таатта улууһун дьонноро оҥорбуттара. Уус дьоннор. Сэттэ миэстэлээх Старбокс 2004 сыллаах оҥоһуллан испытаниетын оччолорго ЕГСХ ипподром барбаатта. Онно Шаддат хоҕурута хаарды кэлэ сылдьар этэ, хүрбүтэ. Биир кругу 1006 үс метр мүнүүтэ төрдүөн төрдүнэн кэлбит. Онон Таатталарга улахан махтал. Бу ат үрүүтүн таптааччылар федерациятыттан кинилэр оҥороннор ол ол Старбокс уонтан тахсан сулууспалаабыта билигин да үлэлиир кыахтаах гынан баран кыра ремонт наада. ЕГСХ ипподромугар турар. Онтон 10 миэстэлээх оҥорбуттара. Онтон отдельно бу үс хатыҥҥа эмиэ 10 миэстэлээх туох оҥорбуттара Старбокса. Стар машина хааллын, маны кэпсээн эрэ тугу? Сөп, сөп, кэпсиибит ээ. Бу Франциска сылдьар, иккис нүөмэрдээх биэ. Бу бастакы нүөмэрдэ Эйр Бен Бас. Бу ыһылга быйыл кэлбит самолетунан аҕалбыттара. Дилижер буола массыынанан айаннаан кэлбит. Ол иһин ото туруга наһаана уох дии саныыбын. Так, Эйр Бен Барсы Горнай улуун сылгыта Үрдээччитэ Виталий Петров, маастар жокей. Тренер эмиэ Виталий Петров. Бу быйыл хаҥа айаннаан кэлбит сылгы бу. Суфаровиска нам сылгыта алта аастаах биэ. Так. Лиханов Александр Хүддүөҕэ, маастар жокей. Тренерэ Сергей Петрович Ядреев, маастар жокей. Амкенди Чурапчы ыһылгыта. Үүрдээччитэ Терентьев Николай. Бу Терентьев Николай эмиэ Хоҕуруу Краснодарга билигин үлэлии сылдьар. Эмиэ наат үүрдэн хаста кыайыылаах. Онон бу уопуттаах уолаттарбыт үчүгэй инникитин биһиэ кэлэн жокейдыы тренердиир уолаттар сылдьаллар. Тимофей Спиридон, Лиханов Александр, Терентьев Николай ити үс уол билигин хоҕуруу үлэлии сылдьаллар. Аҕа иһириттэн. Онон Кендини Терентьев Николай Хүндүөтэ программа күнүскин диэн сурулла сылдьар гынан баран Терентьев Хүндүөт диэн буолбута. Ини хайаабыттар ну уларытыы аты киллэрбиттэрэ. Дилинжер Ньурба аһылгыта. Ньурбалар бу хаҥардыы дьаһалгыланаллар. Урут куоракка сүүрдүбэттэр этэ. Быйыл бу Манчаарга эмиэ хамаанда Атуруораарылар икки сылгын аҕалбыттара оҕуруоттан Дилинжер уонна Эллизиум диэн түөртээх сылгы, бу Дилинжер үстээх сылгы. Үс эрэ хаастаах. Анкенди алтата, Эйр Бенбас түөртэ. Ону икки опыттаах сылгы баар, икки относительно эдэр сылгылар сүүрэллэр. Мен көрүөхпүн билин. Дилинжери үрдээх түргэн атахтаах сылгы дииллэр, оттон хаамай түргэнэр мен санаабар Эйр Бен Барс буолуо. Анкенди эмиэ быһыйарахтааҕынан биллэр. Онон интэриэһинэй сүүрүүнү Егор Федорович эппитигэр кыттыһаммын өссө эбэн этиэм этэ Эйирбен Барс былырыыҥҥы сезону түмүктүүр Краснодарскай ипподромҥа кини суперспринт диэн бириискэ 1200 метрэҕэ Улуу Һылгы Кармель Барс кэнниттэн иккис кэлэн турар, онно кинини Николай Терентьев сүүрдүбүтэ. Так, суфражистканы кэпсиир буоллаххына, кини Саха сиригэр алта стартаах, икки кыайыылаах, икки иккис миэстэ уонна биир үһүс миэстэлээх. Онтон Анкенди, Анкенди буоллаҕына 11 старт ылынан турар, Саха сиригэр төрт бастакы миэстэ, иккитэ иккис, үһүс, үстэ үһүс миэстэ кэлэн турар. Уонна бу дебютант диэххэ Делинжер Ньурба улууһуттан кинини сүүрдүөҕэ Савинов Александр, Камзола от күөх уонна тренера Хахыров Степан диэн. Дьэ, аттарбытыттан старт машинаҕа киирдилэр диэххэ наада. Билигин дьэ эрилин долгуйа кэтэһэбит ол курдук дьэ аҕыйах күндэнэн билигин старт барыаҕа. Бардылы! Аттар түстүлэр. Бастакынан сүүрүүнү баһылаан көһүлээн барда Ньурбаттан Делленджер. Иккиһинэн Эйрбен Барс, үһүс Суфражистка, төрдүс Анкенди. Дьэ Деллинджер быһый атахтааҕынан биллэр диэн эппиттэрин толору дакаастаан эрэр диэн этиэххэ наада уонна ити кинини Туорайга атаакалаан эрэр маастар жокей сүүрдээччилээх Горнай улууһуттан Эйрбен Барс. Дэрэ үһүс суфражистка, төрдүс Анкенди. Дэрэ билигин финишка нөтүөр таҕыстылар. Ол курдук бастаабытын курдук Делинджер бастаан иһэр, кинини күүскэ атаакалыыр Мастер Жаке сүүрдээччилээх Эйрбен Барс избровканан атаакалыыр. Онтон суфражисткаҕа Анкенди эмиэ атаакалыыр. Дэрэбили финиш көнөтө быһаарар буолла. Дэрэ приз критериум 2021 сыл кыайыылааҕынан буолла. Ньурбаттан Дилленджер иккис миэстэни ылла Эйрбен Барс. Үһүс суфражистка Намтан уонна төрдүс Чурапчыттан Анкенди. Дьэ, ити курдук түргэн сүүрүү буолар. Кинилэр билигин быһа холоон бириэмэлэрин эттэххинэ мүнүүтэ икки, мүнүүтэ үс итиккэрдэнэ сылдьар буолуохтаахтар. Онто билигин биһи бириэмэни эттэхтэринэ эһиэхэ билиһиннэриэхпит. Дьэ, онон ньурбалары эҕэрдэлээн биэриэххэйин 90 тыһынан диэххэ наада. Ол курдук төһө даҕаны бастакытын сүүрдэр Делинджер олох күүстээҕин көрдөрдө. Оттон чуть-чуть хитэ дии. Аннок Эйрбен бар сити финишка үлэлээтэ. Финишка үлэлээн, тон мастер жокей Виталий Петров инник тактикалаах тахыбыт буолуохтаах финишка хитээри. Ол гынан бан дистанциябыт чуть-чуть тыһынча метрэ буолан иккис кэллэ диэн этиэххэ наада. Оннук. Дьэ оттон бу иккис сүүрүбүт түмүктэннэ этэн аһарым тыһыынча метрэҕэ дистанциябыт критериум бирииһэ оонньонно. Оттон ол хаһаайынан өссө биирдэ хатылыыбыт буолла Делинджер. Делинджер тренерэ буоллаҕына Степан Хакыров уонна сүүрдээччитэ Александр Саввинов жокейынан буолла. Оннуктан кини эмиэ Делинджерин буоллаҕына эмиэ омук аттарыттан төрүттээх бытта. Seattle Moon уонна Sign of Lucky диэн дьэ эмиэ үрдээх сүүрдүк сүүрдүк сүүрэ аттар тан төрүттээх диэххэ наада. Оннук бу финиш көнөтүн хатылааһынын көрөҕүт. Ээ, олох даҕаны биһи сыыһа эппит эппит, биһиэхэ манна финиш көнөтө көстүбэт. Бастакы миэстэни ылбыт эбит Эйрбен Барс Горнай улууһуттан финишка иһиппит эбит. Биһиэхэ финиш көнөтө көстүбэт буолан ити сыыһа эттибит биһиэхэ. Онон бырастыы гынаргытыгар көрдөһөбүт. Бу бастакы нүөмэр. Мастер жокей сүүрдээччилээх Эйрбен Барс Горнай улууһуттан кыайыыны ситистэ. Биһи Горнай улууһун эҕэрдэлиибит. Первое место. Эйрбен Барс. Одна минута, две секунды, 30 сотых. Второе место. Делинджер. Ол курдук биһиги Делинджер кыайбыт диэн ааппыт Airband Bars диэн кыайыылаах буолбут эбит. Финиһи билигин хатылааһыҥҥа көрүһүннэ бу экраҥҥа. Третье место. Суфражистка. Одна минута, пять секунд, 57 сотых. Четвертое место. Анкенди. Одна минута, шесть секунд, 23 сотых. Представителей просим подойти для церемонии награждения. Көрөөччүлэрбит биһиэхэ буоллаҕына манна комментаторскай остуолбутугар биһиэхэ ыалдьыппыт тиийэн кэллэ. Ол курдук тэрийэр кэмитиэт хамыыһыйатын бэрэссэдээтэлэ уонна Саха Республикатын правительствотын бэрэссэдээтэлин солбуйааччыта Михаил Викторович Никифоров дорооболорун. Дорооболорун. Дьэрэ, төһө бэккэ хааланна дии санаатыҥ бу бүгүҥҥү сүүрдүүнү уоннаттан төһөлөөх элбэх үлэ барбыта көстөр, аттар үрдээх бэлэмнээхтэрин бастакы икки сүүрүүгэ көрүөххэ сөп. Дьэ оннуттан бэйэн баҕа санааҕын уонна бу ыһыахтан кэлбиттэринэн республика олохтоохторугар тиэрдэн кэбис. Дьэ, бастатан туран, убаастабыллаах телевизор көрөөччүлэр күндү ат спордун таптааччыларга өссө төгүл барыгытыгар дириҥ истиҥ эҕэрдэ буоллун. Бу Сыл аайы ыытыллар республика баһылыгын бирииһигэр ат сүүрдүүтүн күрэхтэһиитэ быйыл уһэттис төгүл уһэттис төгүл мероприятие. Третье место. Суфражистка. Частный владелец Еремеев. Намский улус. Манна өссө тоһоҕолоон бэлиэтиэхпин баҕарабын бу күрэхтэһиигэ анаан-минээн оттон бэйэлэрин бириистэрин турабыт компанияларга. Олор курдук бу Алмаас Эргиэн коммерческий баан Егор Югория страховой компания, РИК компания, бу Дьокуускай куорат уонна Хаҥалас улуустарын дьаһалталара, ону таһынан бу Руслан Еремеевич бэйэтин тэрилтэтэ эмиэ анаан-минээн анал бириистэри туруортаатылар. Онон бу тэрээһиҥҥэ оттон кэккэ тэрээһин хамыыһыйата үлэлээтэ. Бу хамыыһыйаттан барытын үрдүк тэрээһиннээхтик тэрийбитин бэлиэтиэхпин баҕарабын. Уонна то бүгүн түгүнэн туһанан махтаныахпын баҕарам бу биһиги национальнай вещательнай компаниябытыгар Сахаҕа бу тэрээһиҥҥэ быһа эфири бүтүн республикаҕа ону таһынан республика тас өттүгэр көрдөрүүнү үрдүк таһымнаахтык тэрийэллэриттэн киһи үөрэр даҕаны. Итиэннэ бу республика бары ат сүүрүүтүн сэҥээрээччилэр билигин телевизорынан бары көрөр олороллор. Ону таһынан бэлиэтиэхпин баҕарабын бу төһө даҕаны манна бу кэккэ бу ыарахаттар, особенно нэһилиэнньэ бу ат сүүрүүтүн сэҥээрээччилэр кыттыбаттарын үрдүнэн бу дьон-сэргэ син биир хайдах эрэ кэлэн кэлэн көрбүтэ буоллар туораттан таһаттан кэлэн син биир көрөн тураллар ити тугу этэрий диир буоллахха конечно ат спорда республикаҕа кыдьык сайдыбытын өссө да сайда туруоҕун учуоттаан биһиги дьоммут бу ат сүүрүүтүн аһара сэҥээрэллэр. Уонна бу тэрээһин үлэлэргэ этиэхпин баҕарабын бу биһиги республикабыт аҕа баһылыга Айсен Сергеевич Николаев бу ат спордун урукку кэмҥэ оттон өр сылларга федерацияны халайан кэлбитэ билигин оттон кини бу мероприятиены эмиэ өйөөн поддержкалаан бу үчүгэй үрдүк тэрээһиҥҥэ бара турар диэн бүгүн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Михаил Викторовичка махтанабыт. Ол курдук көрөөччүлэрбэр санаттабын. Эһиэхэ бу ас сүрдүтүн тэрийэр хамыыһыйатын республикатааҕы хамыыһыйатын председателэ уонна оттон Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын председателин солбуйааччыта Михаил Никифоров кэлэн бэйэтин баҕанаатын этэн аста. Оннуттан биһиги кылгас рекламаҕа барабыт, оннуттан үһүс сүүрүүнү кэтэһэбит. Махтал. С видеонаблюдением от Ростелекома легко узнать, что происходит у вас дома. Просто подключите и загрузите приложение. Оля! Ура! Один дома! Не в этот раз. Дома все в порядке. Вот увидите. Ростелеком. Технологии возможностей. Особо охраняемые природные территории – наше природное богатство. Это дом для многих видов животных и растений. Лесные пожары возникают от небрежного обращения с огнем. Берегите лес от пожара. Уважаемые жители и гости столицы, магазин охоты и рыбалки «Себян» поздравляет всех с национальным праздником. Собственное производство. Болотоходы «Сеген». Большой выбор запчастей и огромный выбор товаров для охоты и рыбалки. И все это в магазине «Себян». Действуй! Микрокредитная компания «Триенс» предлагает займы до 60 тысяч рублей. Упрощенный порядок выдачи займа, минимум документов, индивидуальный подход к каждому клиенту. Максимальный срок 6 месяцев. Порадуй себя и своих близких. Этот праздник ждали два года. Наконец на Алекминскую, нашу родную землю, пришел этот праздник. Мы очень счастливы, рады гостям и думаем, что вот благополучие с небес, наверное, спустится на нашу благодатную землю Алекму. Мы любим Алекминск. Очень ну, прекрасный праздник. Сегодня, ну и погода нас, кстати, не подвела. Так было жарко эти дни, когда репетировали, когда готовились. А сегодня так прохладно, хорошо. Очень много различных конкурсов, все нравится. Ну, настроение прекрасное. Всем якутянам мы желаем, конечно, прекрасного лета, хорошего урожая, высокого травостоя, поскольку здесь в основном скотоводство развито. Ну и всем, всем счастья и удачи, здоровья, самое главное. Добрый день, поздравляю вас с Ыһыахом Олоҥхо. И вы откуда, ваши впечатления о Ыһыахе? Добрый день, мы из Казани, Республика Татарстан. Приехали в Якутск и из Якутска сюда. Очень нам здесь нравится. А, ну вот лично я, и я была в 2014 году в Якутске на Исаахе. И очень рада, что попала именно в такой в регион, именно вглубь Якутии. Очень нам нравится. Что именно вам понравилось вот в Олекминске? Открытие вот Ыһыаха, что именно? Все понравилось. Шаман понравился, обряды понравились. Очень нравится то, что у вас люди на национальный праздник одевают национальную одежду. Очень красиво. Глава у вас такой хороший, добрый, красивый, добрые слова говорит. Вот, все понравилось. И ваши пожелания вот всем жителям республики? Я хочу пожелать крепкого здоровья всем, всем хорошего праздника, Саха, вот, счастья, благополучия, добра, всего самого наилучшего. Бәхетле булыгыз. Это что? Будьте счастливы. По-татарски. Спасибо вам. Пожалуйста. Я впервые вообще в Якутии, впервые на этом прекрасном празднике. Бросается в глаза, что праздник действительно народный, что люди явно не... Ну, знаете, у нас бывают иногда такие праздники, когда там сгоняют каких-то бюджетников условно. Здесь все по-другому. Видно, что люди приезжают, понимают смысл этого праздника. Приятно, что очень много людей ходят в народных костюмах или, по крайней мере, с какой-то этнической составляющей обязательно костюм. Это вот создает какую-то особую атмосферу, конечно, праздника. Но уж какие тут виды, это просто отдельная песня. Все это вместе очень большое впечатление. Ну, мне в принципе нравится музыкальная культура Якутии и вот, ну, манера исполнительская, да, скажем. Поэтому я просто зачарованно смотрел, наблюдал за всем происходящим. Дьэ. Работаем. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит ол курдук атпыт сүүрдүүтэ салҕанар, ол курдук билигин дьэ үһүс сүүрүү, ол курдук тыһыынча миэтэрэҕэ Хаҥалас улууһун бирииһин иһин түөрт саастаахтартан уонна онтон үөһээ саастаахтарга аттар сүүрүөхтэрэ. Ол курдук, ол курдук дьэ уонна хайаан да бу аттар саха сиригэр төрөөбүт буолуохтаахтар. Онон дьэ билигин бу стартка сэттэ ат түһүөхтээх. Дьонун Серафимҥа тылы биэрэбин. Серафим билиһиннэриэххэ аттарбытын уонна Бастакы стартовай номерынан барыга Little Light 2016 сыллаах төрүөх аҕата Арджуна, ийэтэ Паун Глория Ньурба улууһуттан, сүүрдээччитэ Савинов Александр, Конзола от күөх, тренерэ Хахыров Степан. Иккис номерынан барыга Мэҥэ Хаҥаластан Норд Стар. Кини чааһынай владелеһа Плотников Прокопий Романович, сүүрдээччитэ Гаврильев Семен, тренерэ мастер-тренер Игнатьев Василий. Үһүс нүөмэринэн барыаҕа Арабика, Таатта улууһуттан, аҕата Кремль Стар, ийэтэ Айыллаана 2016 сыллаах төрүөх, сүүрдээччитэ Платонов Семен, тренерэ Васильев Семен. Төрдүс нүөмэринэн барыаҕа былырыыҥҥы дербист Түмэн, 2017 сыллаах, ыраас хааннаах атыыр аҕата Карасун, ийэтэ Габольд, КФХ Ушницкий, Хаҥалас улууһа, сүүрдээччитэ Михайлов Андрей, тренерэ Ушницкий Иван. Бэһис нүөмэринэн барыаҕа Кыыдаана. Аттарбыт стартка киирдилэр. Бэһис нүөмэринэн Кыыдаана, сүүрдээччитэ Мордовской Геннадий, тренерэ Васильев Сергей. Алтыс нүөмэринэн Гоина Памматтан, тренерэ Иванов Константин, тренерэ мастер-тренер Баишев Анатолий, Жакей Иванов Константин. Сэттис нүөмэринэн Амматтан Найт Шот. 2015 сыллаах аҕата Даңшот, ийэтэ Нарияна Ко. ООО Давидов, сүүрдээччитэ Кышкин Дмитрий, Тренерэ мастер-тренер Баишев Анатолий. Аттарбыт старт боксаҕа киирдилэр. Билигин тыһыынча миэтэрэҕэ Хаҥалас администрациятын бирииһигэр түөрт саастаах уонна онтон аҕа саастаах Саха сиригэр төрөөбүт ыраас хааннаах сылгылар стартыахтара. Кэтэһэбит. Дьэр аттар киирдистилэр! Аттар түстүлэр. Бастакынан сүүрүүнү баһылаан көһүлээн барда Түмэн, иккиһинэн Night Shot, үһүс North Star уонна Марок Гоинап бар кинини. Онтон ити от күөх камзоллаах кинини Little Light эккирэтэр Little Light түргэн атахтааҕынан биллэр. Little Light Үһүс миэстэҕэ тахсар Little Light бастакынан былырыыҥҥы дербист. Түмэн, Түмэҥҥэ атаакалыыр Night Shot, Night Shot атаакалыыр Little Light Дьэ, бары даҕаны түргэн атахтаах ылгылар. Төрдүс миэстэҕэ Мэҥэ Хаҥаластан Норд Стар. Ити Норд Старга киниэхэ киирдэ Арабика атаакалыыр. Финишнай көнөҕө тахсыыга бастакы миэстэҕэ иһэр Түмэн, иккискэ Найтшот, үһүскэ Little Light, төрдүс Арабика, бэһис Норд Стар. Дьэрэ Найтшот финишка кэлэн ситтэ. Бастакы миэстэни ылла Night Shot, иккис Түмэн, үһүс Нор, үһүс биһиэхэ кэллэ Little Little Light. Little. Билигин судья информатор эттэҕинэ билиһиннэриэхпит. Ким хаһыс кэлбитин биһи манна финиш көнөтүн көрбөт буолан кыайан этэр кыахпыт суох. Дьэ, Егор, хайдах үрдүлэр аттар диэн атын кэпсээрэ. Төһө бэккэ үһүйдүлэр? Көрүҥүн курдук үрдэх атыылаах үһүрүгэ Найс Шот кыайан таҕыста. Бу аатырбыт үһүрүк Нарьяна Куа оҕото бастакы оҕото буолар Найс Шот. Онон дьэ ийэтин ааттата сылдьар бу. Бу Мэҥэ Хаҥаласка төрөөбүт сылгы Аммалар атыыласпыттара Манчарай үһүйдээрилэр. Найс Шот бастаан кэллэ, финишка үлэлээн кыайда. Түмэн бу эмиэ биир улахан сүүрүкпүт буолар. Дерби кыайыылааҕа. Саха сирин дербитин кыайыылааҕа. Онон үрдэ үчүгэй сүүрүүнү көрдүбүт. Билигин кэнники ити Түмэн Найт Шот уонна ити кыһыл камзола үһүс буолбут Кими? Дьэрэ Найт Шотпут бу экраҥҥа кэллэ. Э бытардыны бытардыллыны көрөҕүт. Кыдана үһүс буолла да. Алтыс нүөмэр. Going up. Going up бу эмиэ дерби дербини кыайбыт Тасмания диэн биэ оҕото буолар. Going up эмиэ бэккэ сүүрдэ. Экраҥҥытыгар эһиги Night Shot көрөҕүт. Ол курдук. Төрдүс Little Light бэйэс North Star. Алтыс Арабика, сэттис Кыдаана. Билигин судейскай коллегия баһаарыаҕа биһи мантан кэн бийэ кэнниттэн көстөр инньэ гынан үчүгэйдик точно этэр кыахпыт суох. Но ким точно кыайда Night Shot Түмэн иккис буолбута эмиэ мөккүөргэ турбат. Гоинап үһүс буолла. Пока эти предварительнай түмүктэн билигин уточненный бириэмэтин кытта биллэриэхтэрэ. Судейскай коллегия ити онно үлэлиир. Онно күөх экран көрдөрүөхпүт. Билигин судейскай коллегия биһиэхэ дааннайдары ыытыаҕа. Онтон дьэ оттон биһиги тренер Анатолий Баишев эҕэрдэлиир ол курдук дьэ Анатолий Баишев. Баишев кыайыыта буолла. Кини оттон билбэт киһи оҕо уолу Саха Республикатыгар Саха Республикатын түөлээх маастара, онуттан бу маастар-тренер Анатолий Баишев буолар. Онтон кини бу найшот кыайыылаах аты сүүртэ Дмитрий Кышкин Амма улууһун бэрэстэбиитэллэрэ, онон дьэ кинилэргэ Аммаларга итии-истиҥ эҕэрдэ, төлөннөөх эҕэрдэ ыытабыт. Одна минута, 6 секунд, 22 сотых. Третье место. Going up. Третье место. Going up. Одна минута, 8 секунд, 7 сотых. Четвертое место. Little Light. Одна минута, 8 секунд, 38 сотых. Пятое место. Норд Стар. Одна минута, 11 секунд, 89 сотых. Шестое место. Арабика. Одна минута, 14 секунд, 70 сотых. Седьмое место Кыдана. Одна минута, 17 секунд, 92 сотых. Представителей просим пройти на церемонию награждения. Особенным отличием скачек этого года по инициативе администрации Хангаласского улуса является участие чистокровных Найсот кыйда бириэмэтэ 1 мүнүүтэ 5 секунда 65 суотай. Иккис миэстэни ылла Түмэн Хаҥалас улууһуттан. 1 мүнүүтэ 6 күндэ Хүлбэкки хуотай. Үс миэстэни Гоинап эмиэ Амма Давидов хаһаайыстыбаттан. 1 мүнүүтэ 8 секунда сэттэ хуотай. Так, төрдүс миэтэ Little Light эмиэ Амма. Э, Ньурба эбит. Ньурба диэн буолла Little Light. 1 мүнүүтэ 10 секунда 38 бэһис миэстэ North Star Мэҥэ Хаҥаластан. 1 мүнүүтэ 11 секунда 19 суотай. Бэһис миэстэ алтыс миэстэ Арабика Таатта улууһуттан. 1 мүнүүтэ 14 секунда 6 хуотай. Сэттис миэстэ Кыыдаҕана Сунтаар улууһуттан. 1 мүнүүтэ 17 күндэ 92 хуотай. Ити тыһыынча метрэ үс сүүрүү түмүктэр эник буолар. Хаҥас улууһун бирииһэ оонньонно. Түргэн атаахтар баһа Хаха иһигэр төрөөбүт түргэн атахтаах сылгыларбыт сүүрэн көрдөрдүлэр. Көрүгү курдук ити Амматтан Найт Шот кыайда. Хаҥаластан Түмэн иккис, эмиэ Амматтан Гоинап үһүс миэстэ буоллулар. Билигин төрдүс сүүрүк аттар бэлэмнэниэхтэрэ. 2 метрэ Югория диэн страховой компания бириэһэ оонньонуоҕа. Югория 2 метрэҕэ бары хоҕуруттан кэлбит сылгылар. Бу мистер диэн Хаҥаластан сылгылара икки сыллааҕыта кэлбитэ манна. Тыйыгар кэлбитэ. Уонна билигин уже саа түөрдэ. Барсагалев диэн бу Горнай улууһун представляйдыыр. Эмиэ хоруттан кэлбит, былырыын кэлбит сылгы 5 саастаах. Эллизиум диэн бу Ньурба улууһун сылгыта. 4 саастаах. Быйыл айаннаан кэлбитэ. Оҕурууттан. Так, Бумеран диэн. Үөһээ Бүлүү сылгыта эмиэ быйыл кэлбитэ. Краснодартан кэлбитэ. Ана гол фарт диэн бу Таатта улууһуттан. Таатта улууһуттан сүүрүөҕэ түөттээх сылгы. Бумеран эмиэ түөрдэ. Онон үчүгэй сылгылары көрүөхпүт билигин. Үчүгэй сүүрүүлэри. Күндү көрөөччүлэр. Комментаторскайга Руслан Еремеевич Федотов кэллэ. Ол курдук дьэ Саха Республикатын народнай депутата уонна ат сүүрдүүтүн федерациятын президенэ Руслан Еремеевич Федотовы холбуубут. Дьэ Руслан Еремеевич сүүрүү төһө бэккэ ааһа турарый уоннаттан баҕа санааларгын республика олохтоохторугар тиэрдэн кэбис. Ытыктабыллаах Дьөһөгөй оҕотун сүгүрүйээччилэр, ас сүүрдээччилэр, тренердэр, ат спордун сэҥээрээччилэр. Быйыл 17 төгүлүн ыытыллар Ил Дархан бэригэр ат сүүрүүтэ хаҕаанан отто бу үс хатыҥҥа Тынахов Свиновой атынан ипподромҥа бу мустаммыт. Быйыл хэттэ забег буолар. Ол хэттэ забег барыта барыта призовой фондата хэттэ мөлүйүөн. Онтон билигин бу судейскай коллегия үлэлии турар. Осая билигин быйыл биһиэхэ былырыын быйыл бу призовой фондабыт Ил Дархан бирииһигэр 5 миллион буолан 14 сылгыны аҕаллыбыт. Саха сиригэр онон бу быйыл Ил Дархан кубогар хаамай хайа да сыллааҕар хаамай тыҥааһыннаах нуччалыы таха зрелищнай күрэхтэһии буолуо уонна өтөрүнэн маннык улахан элбэх ат бу хахари хахари биһа кэлэлик биһин нибитир өссө билигин турар тоҕус чыылаҕа Горнайга Бэрдьигэстээххэ Манчаары оонньууларыгар тоҕус чыылаҕа киэһэ сэттэ чаастан эмиэ бу ат сүүрүүтүн ыытыахпыт. Онно бу кытта турар улуустар бары бараннар биһи бары кыттыахпыт. Уонна бу Манчаарыга ат сүүрүүтэ за счет буолан турар. Онон бу биһиги ат сүүрүүтүн бырааһынньык эрэ курдук өйдөөбөккө эрэ бу биһи төрүт дьарыкпыт, ылгы ынах сүөһү ылгы аҕа үрдүнэн күскэ хайдан билигин бу биһи аҕалар этэгэл былаахпытыгар гербэбитигэр ат миинэн олоробут уонна дьөһөгөй куттаах сахалар урааҥхайдар бу бүгүн бырааһынньык буолар биһиги Ил Дархан Ил Дархан сүүрүүтүн хассыҥҥаттан ыла бэлэмнэнэн барабыт. Биир сыл бэлэмнэнэбит бу биир күн сүүрээрибит. Бу саха эрин хаамай үрдүк чыпчаал чыпчаала уонна атынан дьарыктанар тренердэргэ, жокейдергэ бу экзамен буолар уонна биһи норуоппут иннигэр бэйэбит отчуоппут буолар. Биир сыл үлэлээбиппит. Онон саҥаттан бу кэлэр 22 сылга Саха Республикатын 100 сыллаах юбилейыгар буолар Ил Дархан Кубогар бэлэмнэнэн саҕалабыт, бэлэммитин саҕалыыбыт. Онон бу эппитим курдук сахабыт норуотун иннигэр бүгүн биһиги экзамен туттара сылдьабыт, отчуоттуу сылдьабыт биир сыллаах үлэбитин. Онон түгэнинэн туһанан махтаныам этэ бу биһи тэрээһиммитин өйөөбүт Саха Республикатын дьаһалтатыгар, правительствоҕа, тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар, Роспотребнадзор үлэһиттэригэр уонна бу билигин тэрээһини үбүлээн ыыта сылдьар спонсордарбытыгар ол курдук биһиэхэ РИК уонна РИК Югория диэн страховой компания Дьокуускай куорат дьаһалтата уонна Саха Транснефтегазбыт диэн ити салайааччыта Лебедев Виктор Лебедев быйыл иккиһин туруора сылдьар бу бирииһи. Онон Билигин биһи бу спорт хайдыытыгар угар спорт хайдыытын өйүүр тэрилтэлэр быһыытынан билинэбит. Билигин бу туох дьиэрби туһунан кыратык кэпсээтэхпинэ, бу дьиэрби Саха сиригэр 32 төгүлүн ыытыллар. 1932 сыллаах хаҕаламмыт бастакы сүүрүү буолбута. Ону Степан Максимович Аржаков көҕүлээһинэн бу сүүрүү буолбута. Быйыл биһиги дерби бирииһигэр 1 миллиону туруордубут. Уонна мантан ыла дерби призовой фондата сыл аайы 1 миллион буолуо. Дьэ, Руслан Ильичка томахтанабыт, сүрдээх элбэх үлэ барбыт эбит. Оннуттан маннык тэрээһиннэр оттон өлсө дэлбии турдунар, оттон пандемиябыт ааһан үчүгэй баайдык кэлин эмиэ бары манна толору стадионнаах сиргэ эһиил эһиил толору стадионнаах сиргэ үрдөхпүт диэн эрэнэбит уонна Руслан эмиэ түгэнин туһанаммыт эмиэ махталбытын тиэрдэбит сыралаах үлэҕитин иһин уонна билигин биһиги кылгас реклама оҥоробут ол кэнниттэн биһиэхэ төрдүс сүүрүү буолуоҕа 2000 метрэҕэ ханатабын бу манна республиканская инвестиционная компания уонна Югория страховой компания бириистэрэ оонньонор. Итого 300 тыһыынча буолар. 300 тыһыынчалаах бириис кисиэхтэрэ. Аха, онно дьэ 5 сылгы илин кэлин түсүөхтэрэ. Онон билин кылгас реклама барыбыт, биһини кытта экрантан тэйимэн, биһини кытта бииргэ буолун. Новая кулинарная книга фуд-фотографа Натальи Оконешниковой «Якутская национальная кухня» вобрала в себя традиции прошлого и веяния современности. В сопровождении красочных иллюстраций блюд и пейзажей вы можете окунуться в якутскую национальную кухню, прочувствовать ее атмосферу и сделать подарок себе и своим близким. Также в наличии три кулинарные книги Натальи. Дорогие якутяне и гости столицы, наш коллектив сердечно поздравляет вас с любимым национальным праздником. Мы приглашаем вас за покупками в национальном стиле. У нас вы найдете как праздничные наряды, так и одежду на каждый день. В 2022 году Республика Саха-Якутия отметит столетие образования Якутской АССР. 27 апреля 1922 года Якутия стала автономной республикой в составе России. В год празднования столетнего юбилея автономии Якутии мы вспомним главное о людях и событиях. Первые тонны самородного алданского золота, бесстрашный подвиг якутских солдат на военном фронте, первый алмаз на Вилюе – открытие университета, строительство газопровода на вечной мерзлоте, олимпийское золото, самобытный театр. Летопись родной Якутии хранит память о каждом, кто своим трудом и стремлением к невозможному сумел построить в суровых условиях Крайнего Севера новый мир. В 2022 году вместе празднуем столетие образования Якутской АССР. Магазин Евролайн предлагает вам огромный выбор строительных и отделочных материалов. Фанера, профлист, гипсокартон, краски, сухие смеси, утеплители, котлы, крепеж, виниловые сайдинги, окна. Ждем вас по адресу Курнатовского, 86. Айылҕаҕа харыстабыллаахтык сыһыаннаһыҥ, ойууру уоттан харыстааҥ. Тыаҕа уот тарҕаныан сөптөөх сирдэригэр сылдьан, ордук куйаас кэмҥэ уоту оттумаҥ. Умуллубатах кулуһун уотун көрдөххүтүнэ, уунан, сииктээх буорунан умулларарга кыһаллыҥ. Тыаҕа сылдьан суһал наадата суох буоллаҕына, уоту оттортон туттунуҥ. Тулалыыр тыабытын харыстыаҕыҥ. Не оставляйте малышей без присмотра. Храните спички и зажигалки в недоступном для детей месте. Расскажите детям о пожаробезопасном поведении. Пожар легче предупредить, чем потушить. Онон булан 68 сыллаахха биһиги маҥнайгы спартакиаданы Дьокуускай куоракка ыыппыппыт. Саха национальнай геройа Баһылай Манчаары спартакиадатын дьэ үс көлүөнэ спартакиадатын тэрийэргэ быһаарыммыппыт. Бэйэбит саха национальнай көрүҥнэрин хайан да хайыннарыахтаахпыт диэн. Оннуттан хапсаайга, оҕунан ытыыга, мировой спорка, мас тардыһыытыгар уонна сүүрүүгэ тэрийбиппит. Дьэ билигин соҕурдук бара турар. Билигин ити быйыл сайын Үөһээ Бүлүүгэ буолан ааста сүүрдэһис, уже сүүрбүт төгүл буолла. Уонна рекорд бөҕө охсулунна. Араас саҥа спортсменнар үүннүлэр. Онон бэйэ туох да өйдөөн үрдүбү көттүбүт. Мас рейсленнэ мас тардыыта туох да өрдөөн айанна. Төрдөн аҕыс аан дойду дойду туоретынан дьарыктаналлар. Туох да үрдээн никилээх Онон бэйэ национальный көрүҥнэрбит аан дойду үрдүнэн биллэн эрэллэр, өссө биллиэхтэрэ диэн мин толкуйдуум. Улахан чемпионнар үөскиэхтэрэ, улахан рекордтар олохтонуохтара бу курдук бара туруоҕа. Онон саха норуота аҕыйах ахсааннаах саха норуота аатын ааттатыы уонна аан дойдуга аатыра туруоҕа. Тоҕус, онтон кини икки төгүл бастакы уонна төрт призовой миэстэлээх. Улахан ситиһиинэн бэлиэтээн этиэххэ наада, мистер икки хаастаах тыйыгар сылдьан приз имени Степана Аржакова бастакы миэстэ гынан турар. Так, биһиэхэ билигин төрдүс сүүрүүбүт 2000 метрэҕэ приз акционерной компании РИК уонна акционерная компания Государственная страховая компания Югория бирииһэ для лошадей трех лет и старше. Так, бастакы бастакы сүүрэ суолга тахсыыга мистер 2017 сыллаах Хаҥалас улууһуттан сүүрдээччитэ Михайлов, тренера Ушницкай Иван. Кини буоллаҕына Саха сиригэр тоҕус официальнай стартаах, икки кыайыылаах уонна төрт призовой миэстэлээх. Кинини бэлиэтээн этэр буоллахха, биир традиционнай прииска Степан Аржаков бирииһигэр 1200 метрэҕэ бастакы кэлэн турар. Иккис нүөмэринэн тахсыаҕа Борисоглебс 2016 сыллаах төрүөх Горнай улууһуттан кинини сүүрдүөҕэ мастер Жакей Петров Виталий, тренерэ Эдуард Варламов. Үһүс нүөмэринэн сүүрэр суолга тахсыаҕа Эллизиум. Эллизиум бастакы старда Саха сиригэр. Кини 2021 сыллаахха саас кэлбитэ. Ньурбалар именно Манчаарыга сүүрдээрилэр аҕалбыттара. Жакея Савинов Александр, тренерэ Хахыров Степан. Төрдүс нүөмэринэн сүүрэр суолга тахсыахтаах этэ Бумеранг. Бумеранг буоллаҕына манна бу Фаркентерга кэлэн иһэн сүүрдээччитин быраҕан арааһа сүүрбэт буолла быһалаах Үөһээ Бүлүүттэн куотан хаалла. Онно бэһис нүөмэринэн сүүрэр суолга тахсыаҕа Голдфарт. Голдфарт Таатта улууһа сүүрдээччитэ Кышкин Дмитрий, тренерэ Баишев Анатолий. Голдфарт Саха сиригэр кэлэн баран икки стартаах. Аттарбыт түстүлэр. Ол курдук сүүрүүнү баһылаан-көһүлээн барда Хаҥалас улууһуттан мистер. Бастакы миэстэҕэ тахсар Ньурбаттан Эллизиум, иккиһинэн Горнайтан Борисоглебск, үсүһүнэн баран иһэр так, кими? Голдфарт үһүс баран иһэр эбит. Голдфарт уонна Мистер төрдүһүнэн. Эллизиум билиҥҥи туругунан бастакы миэстэҕэ сылдьар, иккиһинэн баран иһэр Борисоглебск, үсүһүнэн Голдфарт, төрдүһүнэн Мистер. Дьэрэ, Дьэрэ, таҕыстылар. Үс ат, үс ат олох тэбис тэҥҥэ иһэллэр, төрдүс тулаҕаннык хаалбат. Дьэрэ ыаддьабыт, туох баар күүспүтүн санаабытын уурабыт. Онон биллэн турар манна экраҥҥа олорооччулар билигин бартын чөккөйдүк көрө олорор буолуохтаахтар. Ким эрэ хаһыытыы, ыһыытыы олорор буолуохтаах күөх гранири. Голпарк диэн иккис миэстэҕэ таҕыста. Уонна дьэ бастаан иһэр күөх комзоллаах Ньурба улууһуттан Эллизиум, сүрдээччитэ Савинов Александр, иккис Голфард, үһүс Мистер, төрдүскэ Борисоглебск. Мастер жокей Виталий Петров тугу эрэ токкуйдуу сылдьар буолуохтаах. Финиш көнөтө быһаарыаҕа манна. Ок биир ат кэтэн кэллэ иккис. Голдфард киирээри гыммытыгар Эллизиуму сүүрдээччитэ ыытан биэрбитигэр тайан биэрдэ. Дьэрэ Эллизиум Мистер тас бровканан атаакалыыр Голдфарты финиш көнөтүгэр таҕыста алта корпус сырдыктаах. Ньурбалар дьэрэ кытаатын ол курдук Ньурбалар дьэ үчүгэй бэлэмнээх кэлбиттэр, үчүгэй аттара тыласпыттар, быйыл аҕалбыт аттара барыта сүрдээх күүстээх, түргэн, быһый аттара аҕалбыттар. Эллизиум 2000 метр дистанцияҕа кыайыылааҕынан таҕыста. Ньурба улууһун эҕэрдэлиибит. Онтон манна иккис миэстэҕэ таҕыста Голдфард Тааттаттан. Үһүс миэстэҕэ Борисоглебск уонна төрдүһүнэн кэллэ биһиэхэ Хаҥаластан Мистер. Бумеранг сүүрэр суолга хомойуох иһин тахсыбата. Ааспыкка рейтинговай сүүрдүүгэ эмиэ Бумеранг старт ылыммыта. Ол гынан баран сүүрэр суол аҥарыгар сүүрдээччитин быраҕан финишка тиһэҕэр тиэрдибэтэҕэ сүүрдүүтүн. Дьэрэ, үрдээх эмиэ тыҥааһыннаах киһи буолла, өргөл улахан аҥарыгар диэри, стадион аҥарыгар диэри кинилэр аттар тэҥҥэ сырыттылар, онтон дьэ Эллизиум кэтэһэн-кэтэһэн баран атын ыыппытыгар ырааҕынан быраҕаттаата. Онно билигин аттарбыт сүүрэн кэлбит бириэмэлэрин этиэхтэрэ. 2000 миэтэрэҕэ Саха сирин рекордун былырыын күһүн биһиэхэ олохтообута Саха сирин улуу сылгыта диэн ааттаатахпытына олох сыыспаппыт Чурапчы чулуута Мэйн Коник 2 мүнүүтэ 10 сөкүүндэнэн кэлэн турар. Онон Саха сирин абсолютнай рекордун Мэйн Коник олохтообута. Билигин бириэмэлэрин этиэхпит, кыратык кэтэһин. Санатабын, ол курдук бу 300 тыһыынчалаах билииһи бу 2 тыһыынча метрэҕэ туруордулар республиканскай инвестиционнай компания уонна страховой Егория компанията. Ол курдук үс саастаах уонна онтон үөһээ саастаах аттарга 2 тыһыынча метрэҕэ сүүрдүлэр. Онон дьэ уонна бастакы миэстэни өссө биирдэ хатылыыбыт. Ол курдук бастакы миэстэни Эллизиум ылла. Сүүрдээччитэ Александр Савинов, тренерэ Хахыров Степан. Онон дьэ кытаатын, кытаатын, билигин төрдүс, төрдүс, төрдүс дистанция буолла уонна оттон бэһис дистанцияҕа бэһис дистанцияҕа үстүүн 200 метр Эттилэр, ол курдук бастаан кэлбит Эллизиум бириэмэтэ 2 мүнүүтэ 20 күндэ 22 дэһээтэй. Үс иккис миэстэҕэ кэлбит Goldfart Тааттаттан 2 мүнүүтэ 25 сөкүүндэ 66 дэһээтэй. Үһүс кэлбит Борисоглебск Горнайтан 2 мүнүүтэ 26 сөкүүндэ 72 дэһээтэй. Уонна төрдүс кэлбит 2 Иннигитигэр мүнүүтэ хатылааһыны көрөҕүт. 8 сөкүүндэ 12 дэһээтэй. Дьэ бу хатылааһыны көрөбүт. Сүүрүүнү Дьэрэ. Дьэрэ ол курдук Эллизиум кэннигэр сылдьан эмискэ старттаан дьэ инники күөҥҥэ. тахсан уоннаттан инники күөнүн ыһыктыбата. Манна киниэхэ Голдфартак атакалыах курдук буолбута финишнай көнөҕө тахсыыга онно ити Эллизиум сүүрдээччитэ сөпкө атын кыаҕын билинэн ыытан биэрбитигэр таһыччы тэйэн биэрдэ диэн бэлиэтиэххэ наада. Дьэрэ, бу наһаа үчүгэй көстүүлэри көрөбүт. Олох кэннилэриттэн буор бурҕайар Жокейдар ат сүүрдээччилэр аттарын күүскэ таһайан биэрэллэр уоннаттан туох баар күүстэрин-уохтарын уран Руслан Ремеевич этэн аһарбытын курдук сыллааҕы туох баар түмүктэрин дьэ бүгүн кэлэн манна Бу биир сылынан түмүк көрдөрөллөр. Эллизиум төһө тырыыптаах кыайбытын бэйэҕит экраҥҥытыгар көрөҕүт, күндү көрөөччүлэр. Уонна Эллизиум улахан заявканы оҥордо диэххэ наада. Ньурба улууһа Манчаарыга биир курукка Эллизиум сүүрүөхтээх диэн эппиттэрэ. Дьэр онон Манчаарыга эмиэттэн ат сүүрдүүтүн кэтэһэбит. Бары билэрбит курдук быйыл Манчаары оонньуута Горнай улууһугар буолуохтаах. Онно дьэ онно тиийэммит эмиэ маннык быһа эфирдэри көрдөрүөхпүт. Туох баар күрэхтэһиилэртэн араас площадкалартан эмиэ күрэхтэһиилэри барытын сырдатыахпыт диэн эрэннэрэбит. Оннуттан онно бараары бэлэмнэнэ бэлэм бөҕөтө буола турар. Дьэр ити таблица таҕыста иннигитигэр ким төһө бириэмэлэнэн кэлбитин барытын көрөҕүт. Оннук жокейдар толору ааттара уһурулла сылдьар. То биһи Ньурба улууһун итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Кинилэр онтон маннык соҕуруу тиийэннэр сөпкө талан ылбыттарынан то күүстээх күүстээх сүүрүктэрэ қалбыттар ол биһигини үөрдэр Конкуренция күүһүрэр, онтон билигин биһиэхэ бэһис сүүрүү 3 200 миэтэрэҕэ Саха сирин правительствотын бирииһигэр буолуоҕа түөрт саастаахтар уонна онтон үөһэ ыраас хааннаах сылгылар Саха сиригэр төрөөбүттэр. Бастакынан барыаҕа Арылхан, иккис Star Trek, үһүс Аталанта, төрдүс Марокко, бэһис Golden As, алтыс Black Grek. Страховой компании «Югория» Анатолий Иванович Амосов. Третье место. Борисоглебск. Горный Улус. Дьэ күндү көрөстөрбүт ол курдук биһиэхэ эмиэ ат сүүрдүүтүн сэҥээрээччи уоннаттан манна эмиэ бэйэтэ кыттыһа сылдьар Дмитрий Семенов диэн ыалдьыт кэлэр. Ол курдук кини норуот депутата, СЭТА государственный бюджетнай тэрилтэ дириэктэрэ, Хаҥалас улууһун бэрэстэбиитэлэ. Здорово, Дмитрий. Дьэрэ, бэйэҥ баҕа санааҕын күндү көрөөччүлэрбитигэр оннуттан төһө бэккэ сүүрүү бара турарын санааҕын үллэстэргэр ыҥырабын. Үтүө күнүнэн Саха сирин аты таптааччы дьоно бүгүн биһиги үөрүүлээх түгэммит тиийэн кэллэ. Махтаныам этэ бу сүүрүүнү тэрийбит дьоно. Сүүрүүбүт бүгүн онтон аттар туруктара этэҥҥэ бары Үчүгэй бэлэмнээх кэлбиттэрин көрдөрөллөр. Куруук биһи көрөөччүбүт. Хайдах сылы быһа үлэлээн бу режимҥа, спортивнай режимҥа сылдьаннар бу сүүрүүгэ икки, үс балтараа мүнүүтэ иһигэр сыллааҕы үлэлэрин түмүгэ. Бу үчүгэй туох буолта түгэн буола турар. Онтон бу хаамыт күүтүүлээх приспит Ил Дархан бирииһэ бу билигин кэлиэхтээх. Күүтэбит. Төрдүс сүүрүбүттэ билигин. Онто хаҥаластар эмиэ кыттыахтааххыт дии. Оо, хаҥаластар туохха суохпут, Ил Дархан бирииһигэр суохпут. Бұл рейтинговай Атын дистанцияға. Уже бүттүлэр ылгыларбыт. Бүттүлэр да. Бу биһиэнэ буллаҕына тыһыынчаҕа хүрдэ. Хаҥалас улуустуруу бирииһигэр Түмэн диэн үүрдэ. Иккис миэстэ буолла. Ээ, эҕэрдэлиибин. Баһыыба бу Түмэн бу иккис иккиһин иккис миэстэ буолла. Скаковой карьератыгар барыта кыайыы, онно бу иккис иккис миэстэ да буолла. Былырыын дерби тугун ылбыппыт. Бирииһи кыайбыппыт. Хаҥалас улууһугар 15 сыл буолан баран кыайан аҕалбыта. Биһаамай хайыр эрэнэр таптыыр сылгыбыт буолар. Онтон бу 2 метрэ бу мистер үһүс төрдүс миэстэ буолла тыккаттардыбыт диэххэ. Бу Сүүрүүтэн билигин үстэн күүс буолар турар дии. Оны бу саха сиригэр манна этиэхпин баҕарабын. Биһи үгэспит буолла ат сүүрүүтэ. Оппут традициябыт, обычайбыт. Ону сүүрүүнү отойун оҥоруохтаахпыт. Төһө да пандемия буоллар, туох эрэ мэһэйдээтэр бу билигин этин ВК иһи баар буоламмыт дьон утары туу көрө олороллор, биэриини көрө олороллор. Онон бу туохха тутуһаммыт, бу билиҥҥи балаһыанньа тутуһаммыт һэн биир сүүрүн оҥоруохтаахпыт. Биһи үс сүүрүүлээхпит саха сиригэр. Бу Ил Дархан бириэ хаама улахан бириис. Уонна Манчаары тубула Манчаары команднай сүүрүүтэ. Бу куорат, Дьокуускай куорат мэрин туга бирииһэ. Уонна бу туох бар. Лээги эҥсэлли сүүрүүлэрэ. Сүүрүүлэртэ обязательно олдохпуна бу биһиэхэ аты тутар улуустар, саха улуустара диэххэ сөп. 35 туох оройуон барыта сүүрдүбэт. Биһиэхэ саамай традиционно сүүрдэр улуустар Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы, Хаҥалас, Нам, Сунтаар. Бу быйыл Ньурбалар кэллилэр. Ньурбалары хайгыахха наада. Ньурбалар аа сүрдээх күстээх аттары албыттар эбит. Да. Чары. Ньурбалар аҕалан титибилин шубады сүүрдүлэр. Дьэрэ. Эрдэлиэххэ сөп. Дмитрий Семенов кытта кэлэн манна кэпсээн сээн аспыккар махтанабыт. Ол курдук көрөөччүлэрбэр санаттабын. Эһиэхэ бу комментаторскай кэлэн интервью биэрэн ааста. Норуот депутата, СЭТА государственный бюджетнай тэрилтэ дириэктэрэ, Хаҥалас улууһун бэрэстэбиитэлэ Дмитрий Семенов. Онон өссө даҕаны ситиилэри баҕарабыт уонна махталбытын тиэрдэбит. Чары күндү көрөөччүлэр, билигин биһи буоллаҕына кылгас рекламаҕа барабыт, ол кэнниттэн бэһис сүүрүбиһини кэтэ 3200 метраҕа. Улахан баһаардар туттулар. Ол гынан баран быйыл ситуациябыт былырыҥҥытааҕар улахан. Тоҕо диэтэххинэ, билиһи проломҥа көрдөххүнэ, баһаарбыт ахсаана былырыҥҥыттан былырыҥҥы кытта тэҥҥэ тэҥ диэххэ сөп. Ол гынан баран баһаар били умаппыт сирэ сэттэ аҕыс төгүл аҕыйах. Былырыын бу кэмҥэ биһиэхэ почти 1 миллион квадратный тут 1 миллион га уже умайан турар этэ. Билигин балтара үс тыһыынча. Ити туохтан таҕыста диэтэххинэ? Бу барыбытын долгутар олохпут өрүтүн туһунан сиһилии Ил Дарханныын кэпсэтиигэ бэс ыйын 29 күнүгэр киэһэ 9 чаастан биһиги ханаалбытыгар көрүҥ. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Биһиги театрбытыгар эмиэ хаҥа сирэйдэр, хаҥа дьоннор кэлэннэр кыттыһаллара үчүгэй. Ото урукку театрбыт бэйэтэ ураты тыыннаах, бэйэтэ эйгэлээх этэ. Онтон бу хаҥа дьиэҕэ киирэммит өссө үчүгэй хаҥалыы тыын ылар кэмигэр биһиги саҕалааччылартан бастакылар буоларбытынан олуһун үөрэбит. Биһиги Сахабыт сирэ кистээн сыппыт баайын сирин айылҕатын харыстаан олоххо киллэрэн бу саха оҕолорун ыччаттарын сайдыыларыгар туһаайбыт АЛРОСА компанияҕа ис сүрэхпиттэн махтанабын. АЛРОСА 500 кэриҥэ социальнай проекттарга 10 миллиард соккуобайы үбүлээн Саха сирин социальнай эйгэтин өйүүр АЛРОСА саха компанията. Тепло, мангал, друзья и встречи. А мясо? Мясо нужно выбирать качественное. Оно должно быть свежее, замариновать надо мягким. Ведь наконец-то настали те дни, когда можно отправиться на природу в компании родных и приготовить шашлыки, чтобы они получились вкусными, сочными и просто таяли во рту. Горный мясопродукт – свое, родное, полезное. В магазине «Он ты здесь» большой выбор зимней обуви для всей семьи. Оформление в рассрочку без переплаты. Ждем вас по адресу Рыдзинского, 24, дробь 6, рынок Манятах, павильон «Он ты здесь». Телефон 43 20 12. Күндү истээччилэрбит, аныгы олох тэтиминэн интернет ситимигэр үлэбитин салгыыбыт. Ол курдук, күндү истээччилэрбитигэр анаан радио архыыбын ситимниир саҥа сыһыарыыны сүрэхтиибит. Биһиги Сахабыт сирин сайдыытын, историятын кэрэһэлиир үйэлээх биэриилэр көмүс фондабытыгар хараллаһыталлар. Кинилэр ортолоругар эһиги Сахабыт сирин сайдыытыгар дьоһун кылааттарын киллэрбит чулуу дьон туһунан үтүө тылынан радио циклын биһиги сыһыарыыбытыгар истэр кыахтанныгыт. Онон дьыл-хонук арааһыттан сир-дойду ырааҕыттан тутулуга суох биһиги радиобыт сыһыарыыта эһиги историяны кэрэһэлиир үтүө суолдьуккут. Биһиги саҥа сыһырыыбыт үчүгэй өрүтэ диэн эһиги сөбүлүүр биэриилэргитин, ырыаларгытын бэйэҕит смартфоҥҥутугар, айфоҥҥутугар хачайдаан ылан баран, интернетэ да суох сиргэ тиийдэххитинэ хаһан баҕарар дуоһуйа истиэххитин сөп. Истиҥ илдьиккэ эҕэрдэни суотабай түлүпүөнүнэн, компьютерынан Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания nvk-онлайн.ру сайтыгар киирэн маннык ыытабыт. Сайтка «Проекты» диэни булабыт, истиҥ илдьити талабыт. Ааппытын, түлүпүөммүтүн, электроннай аадырыспытын, эҕэрдэ тыллары толоробут, хаартыскалары талабыт, «Отправить» диэни баттыыбыт. Уонна төлөбүр суумматын суруйан Яндекс кошелектан эбэтэр баан картатын талан «Перевести» диэни баттыыбыт. Истиҥ илдьиккэ интернет нөҥүө эҕэрдэни ыытар судургу буолла. Уһаммытым оттон били Советскай власть сылдьааттала онтон дьарыктанан барбытым. Ата бэйэм хоппуоска үлэлии сылдьыатым урут. Уонна бу үлэтэ суох хаалаалым баран кэллигэ ол маһынан дьарыктанан бартым. Маҥнай мебель оҥоро сылдьыбытым. Ото туохха да үөрэммэт үөрэм суох. Ону бэйэм кыра-кыралаан хаҕалаан бу хаартыс 2017 года рождения. Частный владелец Бабын, бабын. Лукин в аренде у Мегина Кангаласского улуса. Мастер жокей Оконешников. Камзол золотистый. Мастер-тренер Дьэ, билигин бэһис сүүрдүүбүт саҕаланаары турар. Бу биһиэхэ билигин экраҥҥа көстөрүнэн ким кэлбитин эһиэхэ этиэхпит. Дьэ, бу Чурапчыттан сүүрэр Арылхан кэллэ. Арылхан дерби төрдүс призерэ. Ээ, дерби, дерби буотах. Осенний приз үһүс кэлбитэ. Так, бу биһиэхэ сүүрэр суолга кэллэ Star Trek. Бүлүү улууһа, сүүрдээччитэ Геннадий Мордовской, тренерэ Иванов Константин. Так, Арылхан официальный старда 5, биир кыайыылаах, үс призовой миэстэ. Star Trek 10 официальный стартаах уонна иккитэ үһүс кэлэн турар призовой миэстэҕэ. Онтон үһүс нүөмэринэн сүүрэр суолга тахсыаҕа Атланта, 2017 сыллаах, аҕата Бабар, ийэтэ Алина. Лукин Аркадий Ефремович чааһынай сылгыта, билигин арендаҕа Мэҥэ Хаҥаластарга сүүрэр. Кинини сүүрдүөҕэ Гаврильев Семен, тренерэ оконечник Игнатьев Василий. Бырастыгынан. Төрдүһүнэн сүүрэ суолга тахсыаҕа Марокко, Марокко 2015 сыллаах аҕата Бренд Тайм, ийэтэ Золушка. Михайлов чааһынай сылгыта Ньурба улууһа. Кинини сүүрдүөҕэ Иванов Константин, тренерэ Иванов Константин. Бэһис нүөмэринэн сүүрэр суолга тахсыаҕа Golden Ass. 2017 сыллаах аҕата Грингагай, ийэтэ Ассоль. ИП Неустроев Арсен Андреевич сылгыта арендаҕа Үөһээ Бүлүүлэргэ сүүрэр тренерэ уонна сүүрдээччитэ Иннокентий Иванов. Алтыс нүөмэринэн сүүрэр суолга тахсыаҕа бу эһи экраҥҥа көрөр сылгыгыт Black Greg 2017 сыллаах аҕата Бабар, ийэтэ госпожа Березузская. Кинини эрчийэр Варламов Эдуард, сүүрдүөҕэ мастер жокей Виталий Петров, Горнай улууһа. Дьэ ол курдук 3200 метрэҕэ сүүрэхтэрэ аттар, онно бирииһэ бырабыыталыстыба Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын бирииһэ буоллар, манна буоллаҕына оттон көс саастарыттан үөһэ аттар, ыраас хааннаах аттар Саха сиригэр төрөөбүт аттар кытталлар. Спонсорынан Саханефтегазбыт призовой фондата 205 тыһыынча. Дьэрэ көрөбүт истэбит Стар машина таҕыста. Стар машинабыт манна турар эбит. Аха, олох чугас турар эбит. 3 200 метрэ ол эбэтэр икки курукка бараллар. Манна бэлиэтээн этэр буоллахха Аталанта официальнай старда алта, биирдэ иккис, биирдэ үһүс кэлэн турар. Окс бириһигэр үһүс миэстэлээх. Онтон Марокко официальнай старда 21, үс кыайыылаах, икки иккистээх, биэстэ үһүс кэлэн турар. Дерби төрдүс призерэ. Golden As төрт стартаах, икки призовой миэстэлээх. Black Greg тоҕус стартаах, биир кыайыылаах, икки призовой миэстэлээх. Дьэ, икки курупка манна тактическай киирсии буолара буолуо. Манна биһи фаворитынан Арылхана ааҕабыт, Чурапчы улууһа. Уонна те сүүрэр суол көрдөрүө диэн этэбит. Ким хаһыс кэлэрин. Сүрүн конкуренцияны ким оҥоруй? Арылхаҥҥа сүрүн конкуренцияны мин саныырбар Аталанта, Марокко, Golden Ass, Black Greg, Star Trek бары да тэҥ баайыылаах ылгылар. Бастакына старт боксаҕа киирдэ иккис нүөмэрдээх Star Trek Геннадий Мордовской сүрдээччилээх. Онтон ити маҕан камзоллаах Black Greg. Black Gregи сүүрдүөҕэ мастер жокей Виталий Петров. Былырыыҥҥы Ил Дархан бирииһин кыайыылааҕа. Бастакы нүөмэринэн барар арылханы сүүрдүөҕэ Анатолий Куличкин. Аттарбы стартка киирдилэр. Аталантаны сүүрдүөҕэ Семен Гаврильев. Марокконы сүүрдүөҕэ тренера Иванов Константин. Таманна бэлиэтээн этэр эбит буоллахха, Иванов Иннокентий уонна Иванов Константин ини-бии буолаллар, ол аата бииргэ төрөөбүттэр. Биир ийэттэн аҕаттан төрөөбүт уолаттар дерби бирииһигэр үһүөн тахсыахтара. Бу кэнниттэн дьэрэ аттарбыт бэлэмнэр. Штат машина арылынна. Аттар түстүлэр. Сүүрүүнү баһылаан-көһүлээн барда Бүлүүттэн Star Trek. Дьэ дистанциябыт уһун, икки куруук. Көрөбүт, бастакы туорайга киирээһиҥҥэ лидербыт уларыйбыт, ол курдук инники ойон таҕыста Аталанта. Кини кэнниттэн баран иһэр Чурапчыттан Анатолий Куришки сүүрдээччилээх Арылхан, үһүс Стартрек, төрдүс Марокко. Бэсиһинэн баран иһэр Black Greg уонна алтыс Golden Ass. Та билиҥҥитэ туох да билбэт. Билигин манна финиш көнөтүгэр кэлэн бастакы куруктарын толоруохтара. Арылханнаах Аталанта киэн тэбиис тэҥҥэ иһэллэр. Үһүскэ биһиэхэ Стартрек таҕыста, төрдүс Марокко, бэһис Мастер Жокей сүүрдээччилээх Black Greg, Black Gregка Golden Ass атаакалыыр. Дьэ икки ат инники олох иһэллэр. Оннук. Ыаддьабыт хайалара дьэ кыай өрүгүн билэ билигин быыл буркайан олорор. Пока аттарын тута сылдьаллар, сүүрдээччилэр. Аха. Билигин дьэ. Пока то сүүрүүнү баһылаан көһүлээн Чурапчыттан Арылхан, иккиһинэн Аталанта, үсүһүнэн Star Trek. Пока тохтолор иһоох. Та билигин аттар улаханнык таһыллыбакка тутуллан иһэллэр. Манна жокейдарга билигин тактическай киирсии буола турар. Ким ыытан биэрэн, ким атыгар тыын ылларан кэтиибит биһиги Саамай уһун дистанция буолар дии. Бүгүҥҥү күннээххэ саамай уһун дистанция. Анатолий Кулишкин кэнни хайыһан көрөр, соперниктарын Арылхан бастаабытын курдук бастакы, иккис миэстэҕэ иһэр Star Trek, үһүс ким Аталанта, төрдүс Марокко, Тертониктэҥҥэ баран иһэллэр. Уонна бу Black Greg холбонно. Black Greg Мастер жокей сүүрдээччилээх үлэлэтэр атын уонна ити Golden Ass пока сүүрүүгэ кэнники сылдьар. Ол гынан баран билиҥҥитэ туох да биллибэт. Оттон лидербыт Арылхан арыый утарылаһааччыларыттан тэйэн биэрдэ. Иккис миэстэҕэ тахсар мастер жокей сүүрдээччилээх Black Greg Кинини атаакалыыр Star Trek. Билиҥҥи туругунан бэһис миэстэҕэ Марокко, киниэхэ Golden Ass кииртэлиир уонна пока Аталанта кэннигэр хаалла. Оттон Арылхан бастаабытын курдук бастакы Black Greg киниэхэ чугаһыах курдук буолар. Онтон Black Грекка киниэхэ киирэн эрэр ити Golden Ass Үөһээ Бүлүүттэн, Үөһээ Бүлүүттэн, онтон Star Trek, Марокко, Марокко бэһис, алтыс Аталанта. Дьэрэ Аталантаҕа чугаһыах курдук буолар, аны Golden Ass атаакалыыр Арылханы. Уҥуоргу туорайга киириигэ Арылхан бастаабытын курдук бастакы, ол гынан баран киниэхэ күүскэ Голден Ас атаакалыыр. Үһүс миэстэҕэ Black Greg, Black Gregкэ Star Trek атаакалыыр. То уонна Марокколаах Аталанта ол кэннигэр хааллылар, тэйиччи сылдьаллар. Арылхан дьолох ыт ыт Арылханы ыытан биэрдэ Анатолий Куличкин. Финишнэ көнөҕө тахсыыга собус соҕотоҕун таҕыста. Арыта арыта олох кэҥээтэ. Кини атырыыба улахан, та уонна сүүрүүнү улаханнык иилистибэккэ диэн этиэххэ наада. Дьэ олох Холкутук сүүрэн эрэллээхтик кэллэ эрэллээхтик Арылхан Чурапчыттан биһи Чурапчылыһын эҕэрдэлиибит. Иккис эҕэрдэлээн миэстэҕэ биэрэххэ кэллэ Golden Ass Үөһээ Бүлүүттэн. Үһүс миэстэҕэ Мастер Жокей сүүрдээччилээх Black Greg Горнай. Төрдүс Бүлүүттэн Star Trek Бэһис Марокко уонна Аталанта тэбиһи Чурапчы ыалдьааччыларын, Чурапчы улууһун тренердарын, жокейдарын барыларын эҕэрдэлиибит. Ол курдук Арылхан бастакы кэллэ, иккис кэлбит Үөһээ Бүлүүлэри эмиэ эҕэрдэлиибит. Голден Ас иккис миэстэни ылла. Үһүс миэстэҕэ кэллэ Горнайтан Black Greg, төрдүс Бүлүүттэн Геннадий Мордовской сүүрдээччилээх Иванов Константин тренердаах Star Trek төрдүс кэллэ. Бэһис миэстэҕэ кэллэ саамай элбэх стартаах уонна үрдүкү ситиһиини ситиһээччибит дерби төрдүс призерэ Марокко уонна сүүрүүнү бүтэһигинэн түмүктээтэ Аталанта Мэҥэ Хаҥаластан. Билигин бириэмэлэрин этиэхпит. Бу кыайыылаах Арылхан кэлэн иһэрин көрөҕүт. Хайдахтаах курдук холкутук кыайан кэлбитин бээҕит күндү көрөөччүлэр көрдүгүт. Дьэ, кыакырааммытыгар кыайыы үрүҥүн билбит Арылхан. Тренерэ буоллаҕына Дмитрий Осипов, сүрдээччитэ Анатолий Куличкин. Анатолий Куличкины бэлиэтээн этэр буоллаххына, быйылгы сезоҥҥа Кини уопсайа бу күҥҥэ дылы 11 стартаах, ол курдук түөртэ бастакы кэлбитэ, иккитэ иккис, үһүс эмиэ икки төгүл кэлэн турар. Ото билиҥҥи бу кэнниттэн статистикабыт уларыйыаҕа, онтон уочараттаах кыайыытын ситиспитинэн биһи Чурапчы улууһун итиитии истинник эҕэрдэлээбит. Дьэ, бэс сүүрүү түмүктэннэ уонна оттон биһиэхэ дьэ икки сүүрүү хаалла. Ол курдук 2400 метрэ дерби бирииһэ уонна Ил Дархан билииһэ. Дьэ, эппиэтинэстээх сүүрүүлэр хаалаллар. Саха сиригэр саамай престижнэй бириистэр диэн этиэххэ наада. Сүрүн бириистэр. Дерби кэннэ 1 мөлүйүөн, Ил Дархан кэннэ 5 мөлүйүөн призовой фондалара. Дьэ, онон кэтэһэбит уонна таарыччы Билин бириэмэлэрин этиэхпит, кэтэһин. Секунды ровно. Третье место. Black Greg. 4 минуты 10 секунд 84 сотых. Четвертое место. Star Trek. 4 минуты 13 секунд 62 сотых. Пятое место Марокко. 4 минуты 24 секунды 42 сотых. Шестое место Атланта. 4 минуты 32 секунды 99 сотых. Победителей и призеров просим подойти для церемонии награждения. Дьэ, бу хатылааһыны көрөҕүт. Бастаан кэлбит Арылхан 4 мүнүүтэ ровно 30 дэһээтэй. Онтон иккис кэлбит Golden As бириэмэтэ 4 мүнүүтэ 4 секунда ровно. Үһүс миэстэҕэ кэлбит Black Greg 4 мүнүүтэ 10 секунда 84 дэһээтэй. Төрдүс кэлбит Star Trek 4 мүнүүтэ 13 секунда 62 дэһээтэй. Бэһис миэстэҕэ кэлбит Марокко 4 мүнүүтэ 24 секунда 4-2 дэһээтэй. Уонна алтыс кэлбит Аталанта бириэмэтэ 4 мүнүүтэ 32 секунда 99 дэһээтэй. Дьэр онон бу бэһис хаамай уһун дистанцияҕа сүүрүбүт түмүктэннэ. Егор баһалыста Дьэрэ хайдах сүүрүү буолла диэн аат. Оттон бу Арылхан тулуһалаабата кыахтаах ылга эбит. Былырыын дербигэ сүүрүөхтээн атаҕар травмаланан сүүрбэтэҕэ, онон бу кылааһын дакаастаата бу үчүгэй олох үчүгэй кыахтаах ылга. Ийэтэ Арылхана диэн биэ. Аҕата Боцман диэн бу Саха сирин президенин бирииһин кыайбыт ылга. 2000 сыллаахха кыайбыта Боцман ол оҕото буолар Арылхан. Улахан приз ылла, иккис миэстэҕэ Голден Ас. Бу Үөһээ Бүлүү лэр сылгылара үс миэстэ Блек Грек Горнай улууһа. Төрдүс миэстэ Star Trek Бүлүү улууһуттан. Бэһис миэстэ Марокко Ньурбаттан. Алтыс миэстэ Атланта ботоҕоро мөлтөх бааты күүрдэ бүгүн балай да күүрүө дии санаабытым уонна биир түгэни манна бэлиэтиибин. Бу иннинээҕи сүүрүүгэ төрдүс сүүрүүгэ Ньурбаттан Эллизиум диэн хоруттан кэлбит сылгы кыайан кэллэ. Бу Ньурбалар бастакы дьэ стартарыгар кыайыыны ситистилэр. Бу улахан ипподромҥа, Үс Хатыҥҥа. Онон эҕэрдэлиибит Ньурбалары улахан кыайыыларынан уонна дилердэрдэрэ иккис буолбута Little Light диэннэрэ төрдүс буолла, билигин бу Марокко диэннэрэ бэһис буолла. Онон результативнайдык үрдээн сүүрдүлэр диэн сыаналыыбын Ньурбалары. Бастакы бу улахан ипподромҥа бастакы холонуулары атак дойдулара конечно сүүрдэллэр постоянно үрүн эмиэ улуус сүүрүүтүгэр отуттан тахса сылгы сүүрбүтэ туохха көрдөрбүттэрэ YouTube каналга трансляциялаабыттара ол сүүрүүнү наһаа үчүгэйдик тэрийэн ыыппыттара да ньурбалар онтон үс сылгылары үс бастыҥнары манна аҕалыахтаахтар ону көрүөхпүт буолла сүүрүү буоллаҕына өссө сүүрүү буоллаҕына баар табылыннаҕа хамаанданан сүүрүү тэриллиэҕэ манна Онно онно кэлэргэ былааннанар буолуохтаахтар. Ньурбалар. Билигин алты сүүрүүгэ Хаха сирин биир хаамай улахан бирииһэ дерби оонньонуоҕа. Сэттэ бастыҥ үс саастаах ылгыларбыт сүүрүөхтэрэ. Афина, Ассамблея, Dream Shot, Нумизматик, Төлөн, Сардаана, Леди Левинсон. Призы вручают министр сельского хозяйства Көрөөччүлэрбит ол курдук биһиэхэ манна тэрээһиҥҥэ эмиэ үлэлии хамсыы сылдьар тыа хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччыта Николай Афанасьев тиийэн кэллэ. Уоннаттан Николай Афанасьев дьэ түүр төһөбөккө бара турар диэханыгын Күммүт күммүт да үчүгэй туран биэрдэ да. Күммүт да үчүгэйдик туран биэрдэ. Үтүө күннэн Саха сирин олохтоохторо, телевизоры көрөөччүлэр. Онтон буоларын курдук сыл аайы ыытыллар сүүрүүбүт буола турар. Быйыл онтон уратытын бар кэпсээбиттэрэ буолуо. Ол эрээри онтон биһи саха баар, сылгы баар диэн. Тугунан тибииһинэн бу саха сиригэр сылгыны үөрдээн да иитиигэ уонна саха спордун, бу сылгы сүүрүүтүн спордун көҕүлээһиҥҥэ ТХС министерствота көхтөөхтүк үлэлии сылдьар. Мин буолла билиэтээн этиэм этэ летний диэн бириис билигин сүүрбүтүн көрбүккүт. Бу буолла 5 сыллааҕыта Хаҥалас улууһун федерациятын салайааччыта Дмитрий Семенов көҕүлээн бу республикаҕа төрөөбүт аттары бу таһааран сүүрдэргэ диэн пропагандалааһыҥҥа диэн. Онон сыл аайы биһиги холобур Сахабыт сиригэр улуустаах федерацияларбыт бэйэ манна төрөппүт сылгыларын биэдэри значит туохтаан эрчийэн онтон аттаһааран саха сиригэр бэйэбитигэр манна төрөөбүт аттарбытын пропагандалааһыҥҥа күүскэ үлэ барар диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Онон бүгүҥҥү күн үрдээх табыллыылаахтык баран иһэр күнэ үчүгэй онон дьоннор бу биһиги тэрээһиҥҥэ тыа хаһаайыстыба министерствотын правительство туох диэн баһаарбыппыт бу бүгүн понедельник да буоллар киэһэ алта чаастан үлэ кэнниттэн бу НВК саха өйөөн уруумна маннык аһаҕас кэм түбэһэн диэххэ уруумна дьон элбэхтик көрдүн диэн тоҕо диэххэ билигин пандемиянан сибээстээн бу элбэх киһини мунньар кыахпыт суох ол ол кэриэтэ буолла дьэ телевизорга экраҥҥа олорон бэйэлэрэ дьиэлэригэр уоттарыгар онно эрдэттэн программаны ыыттыбыт дьоннорунан бары каналларынан барытынан ол программаны көрөннөр дьоннор билигин арааһата саха сирэ барыта көрөн олорбуохтаах. Онон мин бастаан туран улуус федерацияларыгар манна кыттыбыт дьоннорго махталбын биллэрим этэ. Маны таһынан НБК Сахаҕа, тоҕо диэтэххэ, биһиги бары тэрээһиннэрбитигэр барытыгар НБК Саха өйөбүлэ сүрдээх улахан. Биһи ону түсүрдээн олоробут, ол иһин кинилэргэ улахан махтал уонна бүгүҥҥү бу дьэ билигин икки сүүрүү хаалла. Бу икки сүүрүү хаамай Улахан сүүрүүлэрбит бу дерби бирииһи Руслан Еремеевич Федотов бэйэтин туохтаата, бэйэтэ спонсордата. Онтон Ил Дархан бирииһин, конечно, тыа хаһаайыстыбатын министерствота правительствоны кытта 5 миллионнаах сүүрдүүнү билигин көрүөхпүт. Николай Семеновичка махтаныаххайыҥ, хантабын көрөөччүлэрбэр ол курдук биһиэхэ ыалдьыттаан ааста тыа хаһаайыстыбатын министрэ, министрин солбуйааччыта Николай Афанасьев кини баҕанааларын иһиттибит. Онтон дьэ бикиһиэхэ икки үүрүү хаалла, икки үүрүү хаалла. Онуоха диэри оттон реклама баран кэлиэхпит. Ол курдук дьэ дерби бирииһигэр 2400 метрэҕэ аттар түһүөхтэрэ. Ол курдук хэттэ ат Афина Ассамблея Дримшот нумизматик Төлөн Сардаҥа Леди Левинсон диэн аттар ким кыахтааҕын, ким кыайыы өрөгөйүн иһин билэригэр күрэхтэһиэхтэрэ. Онон дьэ билигин кыргас реклама барабыт, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Почти половина лесных пожаров происходят по вине людей, всем, кто отдыхает на природе, дачникам, ягодникам, грибникам, охотникам и рыбакам, фермерам, владельцам сельхозугодий, трактористам и коневодам. Частыми причинами пожаров являются брошенная спичка, окурок, стекло, разведение костра, поджигание мусора или сухой травы, проведение сельхозпала, искра выхлопной или печной трубы. В случае уничтожения лесных насаждений виновнику грозит до 10 лет лишения свободы, взыскание ущерба и затрат государства на тушение пожара. Не становитесь причиной лесного пожара. Надо торопиться, если хотите заселиться. Двух- и трехкомнатные квартиры в 16 квартале по улице Петра Алексеева от ООО «СПЗ ДСК-1» 33 13 28. 16 лет Камелек радует своих покупателей и дарит постоянную скидку 10% именинникам, многодетным семьям и пенсионерам. Банковский код. Мошенники присылают владельцу карты сообщение о том, что карта заблокирована, и просят обратиться за поддержкой по телефону. Сообщник, отвечающий на этот звонок, просит сообщить номер карты и пин-код для решения проблемы. Получив указанные реквизиты, злоумышленники похищают деньги. Никогда и никому не сообщайте реквизиты вашей карты. Начал заниматься вольной борьбой из 10 лет. Мне повезло. Базовую школу дал великий наш тренер Дмитрий Петрович Коркин. Мы, ученики Коркина, добились э, больших успехов. Вся жизнь борьба. Если ты побеждаешь, все это этапы жизни, все проблемы, которые с тобой встречаются, вот и есть борьба. Умный только чемпионом становится. У кого интеллект высокий. Надо быть умным, понимающим человеком. А по своей природе победитель должен быть. Победителем. Многие говорят везение. Это не везение. Хорошо работал, урожай собрал. Человек всю жизнь должен учиться. Почему я, допустим, добился в спорте? Могу сидеть? Нет. Я дальше иду. Сколько живу, столько буду учиться. Обязательно каждый человек должен заниматься. года рождения. Частный владелец Иванов, Таттинский Улус, Жакей Иванов, камзол красный с желтыми крестами, тренер Иванов. Номер три. Дьэр күндү көрөөччүлэрбит ол курдук биһиги ат сүүрдүүтүн күрэхтэһиитэ халҕанар биһиэхэ ол курдук билигин дьэ алтыс сүүрүү буолуоҕа онно дьэ бу экраҥҥа көрөр курдук аттар ипподромҥа киирдилэр манна хайаан даҕаны быраабыла быһыытынан манна иннигэр кэлэннэр бэйэлэрин көрдөрөн баалларын биллэрин ааһыктаахтар, оннуттан дьоннор көрөннөр, оннуттан экранынан көрөөччүлэр көрөннөр, дьэ бу үчүгэй ат диэннэр сөбүлээбит аттарыгар уксуохтарын сөп. Онно дьэ бу уксалларыгар кинилэр дьэ бу төһө дьэ тэбэнэттээх, төһө кыахтаах атын Оттон былыр-былыргыттан бу төрүт дьарык буолар ат сүрдүүтэ сахаларга, онон кинилэр бу аттары көрөннөр төһө кыахтааҕын, төһө түргэн атахтааҕын көрөннөр быһаара буолаллар этэ. Уонна дьэ онно олорон ат сүрдүүтүн сэҥэрээччилэр дьэ көрөннөр уксаллар маннык аттарга да. Онон телевизорынан төһө да пандемия буолбутун иһин биһи күөх экранынан кэпсии олоробут, онно дьэ көрөн олорон дьэ элбэх киһи ыалдьа олорор буолуохтаах, бэйэлэрин биир дойдулаахтарыгар, сөбүлүүр аттарыгар. Усайынан бу күннэргэ Саха көрдөрөр иһитиннэр хампаанньа бартын быһа эфиргэ бииртэн биир интэриэһинэй күрэхтэһиилэри таһаара олордо. Ол курдук буоллаҕа дьэ билэргэ курдук Дыгын оонньууларын быһа эпииргэ таһаарбыппыт уонна оттон эмиэ икки күн устата сүрдээх тыҥааһыннаах киирсиилэр буолбуттара уонна кыл мүччү Егор Филиппов диэн бүтэһик таас көтөҕүүтүгэр инники күөҥҥэ тахсан Николай Мандараан иккис миэстэҕэ тэбэн кыайыы өрөгөйүн билбитэ. Онтон буоллаҕына ол быыһыгар өссө биһиги олоҥхо ыһыаҕын сүрдээх үчүгэйдик киэҥник кырдыран аастыбыт. Онон барыта быһа эфир, барыта дьон-сэргэ төһө да бу дьиэҕэ олордор барытын илиитигэр тутан олорон көрдө уонна сүрдээҕин сэҥээрдэ диэн этиэххэ наада. Уонна оттон бу бүгүн дьэ бэнидиэнньиккэ эмиэ былырыын эмиэ көрдөрбүппүт, быйыл эмиэ бу быһа эфиргэ Ил Дархан билигэр ат сүүрдүүтүн көрдөрө олоробут. Онон дьэ кырдьык бу күннэргэ олох саха дьоно сэргэтэ экрантан улаханнык ырааппатах буолуохтаах. Онон биллэн турар экраҥҥа эрэ буолбатах. Биһи билигин интернетинэн араас сыһыарыыларбытыгар, YouTube каналга игин бартыгар таһаара олордубут. Туох баар билигин эмиэ көстө турар. Онон дьэ ханна да айанныы да сылдьар буоллаххына, ону холбоон интернеттаах сиргэ холбооҥҥун маны биһиги быһа трансляцияларбытын көрө олоруоххутун сөп. Ону түгэнинэн туһанан кэпсиэхпин баҕарабын. Ол курдук Саха араадьыйата Тэтим подкаст диэн саҥа сыһыары таһаарда. Нууччалыы эттэххэ приложение. Маны App Store-тан Play Market-тан хачайдаан ылаҥҥыт дьэ туох баары барытын үчүгэй баайдык саҥа биэриилэри, урукку биэриилэри, уус-уран ааҕыылары, музыканы хачайдаан ылан истиэххэ сөп. Ол курдук уһун айаҥҥа айанныыр буоллаххына эһи киирэҥҥит ону барытын хачайдааҥҥыт, ону барытын бэйэҕитигэр телефоҥҥутугар харайан бараҥҥыт дьэ ханна баара сылдьаҥҥыт дьэ бултуу да сылдьаҥҥыт уһун айаҥҥа да айаннаан иһэҥҥит массыынаҕа истиэххитинэ оттон билигин үйэ хайдан туох барыта биһиэхэ бэлэм курдук буолла ол курдук эн ханна да тиийдэргин интернет эрэ баар буоллун бу саха сирин көмүс куоластарын үчүгэй баҕайы биэриилэрин дьэ быспакка истэ диэххин сөп. Дьэ биһи оттон билигин 2400 метрэҕэ дерби бирииһин иһин аттарга киирэбит. Ол курдук дьэ манна билигин үс саастары үс саастаахтарга ди тыйдарга үс саастаах тыйдарга кинилэр хайаан да саха сиригэр төрөөбүт буолуохтаахтар. Онно приз дерби бирииһин туруорда Федотов Руслан Еремеевич уонна призовой фондата 1 миллион. Вера Серапион. Биһиэхэ бу билигин приз дерби 33 төгүлүн ыытыллар Саха сиригэр. Ол курдук биһиги састааппытын инньэ телевизорга көрдөрдүлэр. Ону хатылаан өссө биирдэтиим. Бастакы нүөмэринэн Алина, Жакея Иванов Валентин, АГАТУ аатыттан сүүрэр уонна хаһаайына уонна тренерэ Андросова Мария Иннокентьевна. Аҕата Дружина, ийэтэ Плазма. Иккис нүөмэринэн сүүрэ уһулга такыга Ассамблея. Аҕата Маджестик, ийэтэ Ассоль. Чааһынай киһи аата Иванов Таатта, сүүрдээччитэ уонна тренерэ Иванов Константин. Үһүс нүөмэринэн сүүрэр суолга тахсыыга Dream Shot, ийэтэ, аҕата Данк Shot, ийэтэ Афродита. Мэҥэ Хаҥалас улууһа, сүүрдээччитэ Гаврильев Семен, тренерэ мастер-тренер Игнатьев Василий. Төрдүс нүөмэринэн тахсыыга Нумизматик, аҕата Маджестик, ийэтэ Золушка, Ипа Неустроев Арсен. Андреевич, сүүрдээччитэ уонна тренерэ Иванов Иннокентий. Бэһис нүөмэринэн сүүрэр холга таҕыста Төлөн, Чурапчыттан Дьячковскай, Дьячковскай Сэмэн Гаврильевич, чааһынай сылгыта. Ол курдук кинини сүүрдүөҕэ Куличкин Анатолий, тренерэ Осипов Дмитрий. Алтыс нүөмэринэн сүүрүөҕэ Сардаҥа. Сардаҥа аҕата Веробор, ийэтэ Интрига. Чааһынай киһи аата Протопопов, онтон сүүрдээччитэ Семенов Юрий, эдэр сүүрдээччи, бастакы официальнай старда буолуо, сыыспат буоллахпына уонна тренерэ, маастар-тренер Ядреев Сергей. Сэттис нүөмэринэн сүүрэр суолга таххыга Леди Левинсон, Жакея Гурьев, тренерэ Постников, СХПК Бөтүн Амма, аҕата Спидстар, улуу Спидстар уонна ийэтэ Бурда. Онтон манна тренердары бэлиэтээн этэр эбит буоллаххына, дерби бирииһигэр саамай элбэх кыайыылааҕынан биһиэхэ аатырар Игнатьев Василий Анатольевич. Ол курдук кини бүгүҥҥү күҥҥэ дылы 10 кыайыыны ситиспитэ. Онтон иккис миэстэҕэ сылдьар Ядреев Сергей Петрович үс кыайыылаах, үһүскэ Платонов Николай Николаевич аттарбыт старбоксаҕа киирдилэр. Билигин аҕыйах сөкүүндэнэн аттар старт ылыныахтара. Жокейдарга бэлиэтээн этэр эбит буоллахха, саамай элбэх кыайыылаахтарынан биһиэхэ төттүү кыайыылаахтарынан аттар түстүлэр. Герасимов Николай Николаевич, Оконешников Егор Николаевич төттүү. Үс кыайыылаах Башкарев Степан бар, иккилии кыайыылаах Пестерев Геннадий, Васильев Петр, Соловьев Реворий, Петров Виталий, Лиханов Семен, Ларионов Роман, Гаврильев Семен. Гаврильев Семен билигин барыта этэҥҥэ буоллаҕына үһүс төгүлүн дербини ылыан сөп. Ча сүүрүүбүтүн көрөбүт. Ол курдук сүүрүүнү баһылаан-көһүлээн иһэр Чурапчыттан Анатолий Куличкин сүүрдээччилээх Төлөн. Төлөн инники Дримшот уонна то көстүбэт күн мэһэйдиир. Дримшот да бүгүҥҥү күҥҥэ дылы үс официально стартаах, онтон үһүн кыайбыта. Бастакы миэстэҕэ Төлөн уонна нумизматик, үһүскэ Дримшот, төрдүскэ Сардаҥа. Дьэ, аттарбыт уҥуоргу көнөҕө тахсыыга билигин ким бастакы тиийэрин көрүөхпүт. Пока нумизматик уонна Төлөн инники күөҥҥэ сылдьаллар. Кинилэргэ күүскэ атаакалаан киирэн эрэр. Бүгүҥҥү сүүрүү фаворита Мэҥэ Хаҥаластан Dream Shot. Оттон төрдүс миэстэҕэ Хахалартан бастакы Российскай Федерация мастер жокея сүүрдээччилээх Эй, бырастыы гынан Семенов Юрий сүүрдэ сылдьар. Мин Александр Лиханов диэн аатым. А так Александр Лиханов Саха сиригэр бастакынан Российская Федерация мастер жокейын норматын толордо. Дэрэ бастакы миэстэҕэ нумизматик уонна дримшот баһарсан иһэллэр. Э, төлөн бастакы иһэр, иккис нумизматик, үһүскэ дримшот, төрдүскэ сардаҥа. Сардаҥа дримшотка чугаһыыр. Бэһис иһэр Алина, алтыс иһэр Ассамблея. Онно ассамблеяны кытта сүүрүүнү түмүктээн иһэр Леди Левинсон. Дьэр аттарбыт олох чугаһаатылар бу тиийэн кэлэн билигин да көнөҕө таҕыстылар даҕаны олох күүстээх түһүнүү буолуохтаах икки ат тэбис тэҥҥэһэр дьэрэ. Туорайга киириигэ биһиэхэ сүүрүүбүтүн баһылаан көһүлээн иһэр Чурапчыттан Төлөн. Дьэрэ төлөн диэччилэр баар буолуохтар ыһытаан-хаһыытаан биэрин эһиги. Инники тахсан биэрдэ нумизматик Үөһээ Бүлүүттэн. Онно ис бровканан кинилэргэ Мэҥэ Хаҥаластан дримшот атаакалыыр. Дримшотка Сардаҥа атаакалыыр. Уонна онно бэһискэ Алинаҕа ассамблея киирэр. Бүтэһик Оо, аттарын ыта эстилэр, дьэрэ төлөн. Дьэрэ бастакынан биһиэхэ сүүрэр суолу түмүктүүр финишнай көнөҕө нумизматик Үөһээ Бүлүүттэн ол гынан баран киниэхэ дримшот күүскэ атаакалыыр. Дримшот күүскэ атаакалыыр финиш нумизматик Үөһээ Бүлүүттэн нумизматик бастакы, иккис дримшот, үһүс төлөн, төрдүс Сардаҥа, бэһис миэстэҕэ Леди Левинсон, алтыска Алина уонна бу ассамблея сүүрдээччитин хомойуох иһин быраҕан кэбиспит. Дьэ биһи Үөһээ Бүлүү олохтоохторун эҕэрдэлиибит. Ол курдук Үөһээ Бүлүүттэн нумизматик дерби 2021 сыллаах бирииһин кыайыылааҕа буолла. Нумизматик Үөһээ Бүлүүттэн, иккис миэстэҕэ бэрт кыранан хотторон Дримшот, үһүс миэстэҕэ Төлөн Чурапчыттан, төрдүс Сардаҥа Намтан, бэһис Ассамблея, алтыс Леди Левинсон. Ити курдук буолла түмүкпүт. А так, ассамблея буолбатах, ассамблея сошел с дистанции. Аха, жокейин быраҕан кэбиспит, бырастыы гынан бэһискэ Алина, алтыска Леди Левинсон кэллэ. Дьэ, абытайдаах сүүрүү буолла. Ол курдук бэһи экраҥҥытыгар көстөр Төлөн Чурапчыттан үһүс миэстэни ылла. Аха. Ото сүүрүү тухары нумизматиктаах төлөн инники күөҥҥэ сылдьыбыттара. Кинилэри үһүс миэстэттэн Дримшот манна финишка киирэн көрдө, ол гынан баран тиийбэтэ. Чемпиоммут бу сылдьар Үөһээ Бүлүү сүүрүгэ нумизматик. Нумизматик аҕата Маджестик, ийэтэ Золушка. Неустроев Арсен Андреевич чааһынай сылгыта. Билигин Үөһээ Бүлүүттэн арендаҕа сүүрэр. Сүүрдээччитэ Иванов Иннокентий. Иванов Иннокентий сыыспат буоллахпытына, кини дерби бирииһин олоҕор аан маҥнайгытын кыайбытынан итиитик истинник эҕэрдэлээтэхпит буоллун. Дьэ-дьэ эҕэрдэ буоллун. Үөһэ бүлүүлэргэ ол күндүскэ үрдээх үчүгэй тыҥааһыннаах киирси буолла олох биэтэккэ кэлэн биирдэ быһаарыстылар ким кыайарын ол тухары дьэ тэҥҥэ тэбис тэҥҥэ сылдьыбыттара онтон үһүс аттаххан өссө киирэн былдьаһан көрдө. Дьэрэ Егор дьэрэ төһө күүрдүлэр? Сүүрүү буолла. Егор дьэ манна олох бартын хуурунар, бэлиэтэнэр, оннуттан бу аттарга оттон кини эмиэ үчүгдүк билэр буолуохтаах. Ким кыайарын билэр этин дуо? Хэрээр иһин приблизительно. Дьэрэ, хэрээр этин. Оччоҕуна олох нумизматик кыайа диэн ханыыр этин да? Хуох, мен Dream Shot кыайа диэн аабатым. Dream Shot, Dream Shot пут иккис буоллаҕа дии. Иккис буолан хаалла. Чуть кыл мүччү да? Аха. Дьэрэ, билигин буоллаҕына Ил Дархан бирииһигэр сүүрүү буолуоҕа, эмиэ 2400 метрэҕэ дьаһаамай улахан призовой фондалаах сүүрүү буолар. Ол курдук призовой фондата 5 мөлүйүөн. Манна дьэ ким кыайыылаах үрдүк аатын билиэҕэ диэммит кэтэһэбит. Ол кэмҥэ билигин өссө ипподром сүүрэр суолун кутуохтара. Оннуттан онно ол аппыт быһыдьар кэллэ. Хатылааһыны көрөҕүт. Бу финиш көнөтүгэр хатылааһын бу бастакы куруугу түмүктүүр. Ата куруук аҥарын түмүктүүр. Туох отрезогы көрдөрөллөр. Онтон билигин биһиги финиһи көрүөхпүт. Ол курдук финишка сытыы киирсии буолла. Нумизматик сүүрүү былаһын тухары инники күөҥҥэ сылдьыбыта. Онтон Дримшот кинилэргэ үһүс миэстэттэн атаакалаан киирэн иккис миэстэҕэ таҕыста. Дьэ бу көрүн финиш көнөтүгэр тахсыыны хайдах курдук аттарын таһыйалларын Бастакы миэстэҕэ бу нумизматик баран иһэр, иккискэ Төлөн уонна ити финишка кинини Дримшот ситтэ. Бу сардаҥа хайдах таһылларын көрүн. Дьэ, сүрдээх хатыһыылаах киирсии буолла. Оттон сэрэйиллибитин курдук Дримшот, Төлөн, нумизматик уонна сардаҥа фавориттарынан ааҕыллаллар этэ. Интэн ханнык баҕарар ат кыайан кэлиэн сөп этэ. Көрүн, финиһи нумизматик уонна дримшот кинини бу бүтэһик миэтэрэлэргэ ситэ сатаан сүрдээҕин кииртэлээтэ. Нумизматик Үөһээ Бүлүү, иккис дримшот Мэҥэ Хаҥаластан уонна үһүс Төлөн Анатолий Куличкин үрдээччилээх Чурапчы улууһуттан Төлөн. Дьэ, оттон түгэни туһунан манна биһиэхэ улуус бэрэстэбиитэллэрэ кэллилэр. Дьэ, кинилэргэ биирдии-биирдии тылы биэрэн иһэбит. Ол курдук Хаҥалас Амма улууһуттан кэллилэр. Ол курдук Айсен Черноградскай кини федерациятын Амма Аммаҕа спордун федерациятын президенэ президенэ баһаалыста Айсен дьэрэ Аммалар төһө бэккэ бэлэмнэн кэллигит оннуттан бүгүҥҥү сүүрүүттэн туох өйдөбүл хааллай? Онтон биһи улууспутуттан уопсайынан хас сүүрдүү аайы аттардаах кэллибит. Оннуттан бэлэмнэнии үчүгэй диибит. Оннуттан хаамай билигин туругунан туох эти Абаҕа СКПК строттуга Франко бастаабыта. Оннуттан Найтшот эмиэ бастаата. Онтон билигин оттон бары дистанцияны кыттан иһэбит. Оннуттан хаамай билигин туохпутугар Ил Дархан бирииһигэр икки сылгылаахпыт. Ол курдук СКПК строт сылгыта Мейзи Кинг уоннаттан О Давидов сылгыта свидетель Барс киирсиэхтээх. Онтон бэлэмнэнии үчүгэй диэбит, условия барыбытыгар биир. Онтон күн-дьыл туран биэрдэ, оннуттан бу туһунан эттэххэ ким билимнээх, ким үчүгэйдик атын тириэрдибит. Элбэх фактор манна оонньуур буолла. Бэлэмнэнии, аһылык, ылгыны пиигэр тириэрдээһин. Спортсменнар буолла. Спортсменнар буолла. Бэйэлэрэ ылгы жокей кытта бэйэтэ үлэтэ, трен отделение барытын ааҕан, суоттаан таһааран баран результата дьэ бу билигин аҕыйах мүтэннэн биллиэхтээх. Оттон бу биһиэхэ хахаларга хаамай оттон кэтэһиилээх биир улахан холобура улахан туохха дыгын оонньууларын курдук буолар буоллааны ыһыахха эмиэ ыһыах биир хаамай көрүҥэ биһиэнэ федера туох сылгыһыттар кэннэрэ олата ат сүүрдүүтүн Ил Дархан бирииһэ буолар буоллаа дии. Оттон биһи бэлэмнэнэн, сыалланан хоруктаан үлэлиир дьон. Айысеҥҥа махтанабыт, ол курдук санатабыт, Айысен Черноградскай биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаата Амма улууһун ат спордун федерациятын президенэ. Оттон кини аттыгар бу кэлэн олорор Ньурба улууһун ат спордун федерациятын бэрэссэдээтэлэ Семен Корякин. Так, үтүө күннэр. Баларга арды булахтан биир дойдулаахтар бар. Махтал. Биир дойдулаахтар бар эмиэ улахан итии-истиҥ эҕэрдэ Доллаах Дьокуускай куораттан. Тобиһи бу көрбүккүтүн курдук бастакы иккис дистанция тыһыынча метрэҕэ Челленджер диэн бу эмиэ Нальчиктан аҕалбытаппыт. Иккис буолла, то биир төбөннөн хоттордо. Биир мүнүүтэ иккиһэ күндэ Хотайынан кып-кыранна биир төбөннөн хоттордо. Икки саппы пуллааныттан Элизиум диэн эмиэ бу Данчиктан Кабардино-Балкарияттан аҕалбыппыт. Бастаата икки мүнүүтэ сүүрбэ хөкүндэннэн кэлэн бу ньурбалар ааттарын ааттатан икки аппыт призовой миэстэлэргэ тиксэннэр үөрүүбүттэн үгүс. Оннуттан ити эппиттэрин курдук улахан ыралаах үлэттэн таххар. Оннуттан махтаныам этэ улуус салалтатыгар, бу баайа сылдьар уолаттарбытыгар старшай тренер Хатыров Степан Владимировичка уонна Жакей Битер Хамнов Александрга. Оннуттан уолаттар бу именно Манчаарыга диэн күүскэ бэлэмнэнэ сылдьаллар. Бу федерация аатыттан эмиэ Манчаарыга күүскэ кыттыахпыт диэн инники эрэллээхпит уонна оттон быйылгыга төһө даҕаны Ил Дархан бирииһигэр баппатахпытын иһин эһиил чуоккайбатабыт аттарбыт быйыл хаҥа кэллэхтэр ол кыстаабыттарын кэннэ эһиил Ил Дархаҥа батыахпыт диэн Бэлэм хассыҥҥыттан хаҕаланар диэбит курдук. Оннук ба. Үлэлээн иһиэхпит. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, ол курдук биһиэхэ манна микрофоммутугар кэлэн кэпсээн-ипсээн ааста Ньурба улууһун ат спордун федерациятын бэрэссэдээтэлэ Семен Корякин. Дьэ, өссө төгүл Маннык оттон тэтимҥитин ыһыктыбаккаҕыт салгыы хайдан чэчирээн иһин диэхпин баҕарабын. Оттон өссө үчүгэй аттаргытын бэлэмнээн дьэ куруук көйөр үгүн билэһдикитигэр баҕа санаабын тиэрдэбин. Улахан махтал. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, билигин булаттан биһиги кэтэһэбит, кэтэһэбит уоннаттан 2400 метрэҕэ дэ Ил Дархан бирииһин ким ылар эбитий? Ким ылар? Ким ылар эбитий дьону биһиги билиэхпит уоннаттан билигин кэтэһэн олорор. Дьэ, манна хаамай элбэх ат сүүрэрдэ. 10 ат сүүрүөхтээх. Аха, бу дистанция 2400 метр диэн хатылыыбын. Ол курдук, түөрт саастарыттан үөһэ ыраас хааннаах аттар сүүрүөхтэрэ. Аннаттан призовой фоммутун хатылыыбыт эмиэ 5 миллион буолар. Онон дьэ, билигин буоллаҕына биһиэхэ чурапчылар тиийэн кэллилэр. Онно дьэ чурапчылар Наҕараадаҕа кыттан бараннар биһиэхэ эмиэ баҕа санааларын тиэрдэ, төһө бэккэ үлэлии-хамсыы сылдьалларын кыратык сырдатан ааһаахтара. Ол курдук Чурапчы улууһугар ат спордун федерациятын президенэ Николай Аржаков. Дьэрэ, Николай, төһө бэт күн буолла дии саныыгын? Бүгүн өттөн ол саха былыр-былыргыттан традиционнай бырааһынньыга саамай күүтэр күрэхтэһиитэ ат сүүрүүтэ. Онон биһиги эмиэ бу сылы быһа кэтэстибит, сылы быһа дьарыктанныбыт, сылы быһа үлэлэстибит. Бу бүгүҥҥү күн кэлэрин. Онтон бүгүн күммүт дьылбытыттан бары билэрбит курдук үрдээх ылаас, ногунуман киэһэ оҥоллор буолан билигин ат сүүрүүтүгэр саамай сөптөөх условия уонна погода турар. Суолларын бу беговой дорожка наһаа сүрдэ оҥорбуттар. Биһи ааспыт сырыыга 12 чыһылаҕа буолбут отборга бэйэбит мнениебитин этэн турабыт. Бу дорожканы сүрдэ оҥоруохайын диэн. Онуттан биһиги көрдөхпүтүнэ наһаа сүрдэ оҥорбуттар. Аттар даҕаны бириэмэлэрэ тубуста. Аттар бириэмэлэр хараазы билиннэ. Ааспыт сырыытааҕы холобура курдук тэҥнээн көрбөххүнэ бириэмэ быдан түргэн. Оттон дьэ бу ат сүүрүүтэ бүгүн хайдах буолуой диэҥҥэ ким да кыайан эппэт. Бука бары улуустар бары кыайыахпыт этэ диэн быйыл кыһын уһа дьарыктанныбыт. Онон мин баҕарыам этэ ким үчүгэйдик дьарыктаммыт, ким үчүгэйдик дьарыктаабыт, эрчийбит ол улуус кыайыы буолла дии. Биһи бэйэбит икки аты аҕалан турабыт. Бу Ил Дархан бирииһигэр урук-уруккуттан, это уруккуттан диэн буолла 17 уонна 19 сыллардаахы Ил Дархан бирииһин ылбыт уонна кэнники кэмнэргэ икки төгүллээн үһүс, иккис буолбут. Биһиги бэйэбит олох легендабыт, киэн туттараппыт Мэйин Коник бүгүн сүүрүөҕэ. Онно эрэлбит сүрдээх улахан уонна былырыын кэлэн баран дьэ бу дьарыктаммыт Ютон Барс диэн аппытын эмиэ үрдээн эрэнэ олоробут. Ох курдук оҥостон этэн кэлэ кэллэхпит. Иҥҥэ төбөтүөр олох курдук буолар. Да, билигин олох бары долгуйабыт, бары кэтэһэбит. Бары даҕаны, да, бары даҕаны олох дьиҥнээх сүүрэр хонууга тахсыбыт бары кыайа-хотуо хатта кэллилэр. Осана бу кэнники кэмҥэ боруодаттар наһаа үрдээн дьоннор аҕалар буолла. Аҥардас быйыл уонча ат кэллэ, былырыын холобура бу кэлбит аттар эмиэ аҕыс-тоҕус ат кэлбитэ быйыл бу Ил Дархаҥҥа сүүрэллэр. Онон ити саҥа аттар эмиэ бааллар. Тугу көрдөрүөхтэрэ биллибэт. Республика халтата өйүүр буолан үчүгэй биристэри туруоран бу ас спордун уопсайынан хакайрыгар хайдан иһэр диэх ханаада. Онуттан били дьону көҕүлүүр буоллаҕа дии да дьону көҕүлээн эһиги кыттыахтааххыт диэн бу дьэ бириис туһугар киирсэн үлэлээн ат аҕалан ат көрөн ат булан бу эмиэ үрдээх үлэттэн кытаанах сыраттан таххар онон дьэ биһиги эһигини эмиэ эҕэрдэлиибит түгэнинэн туһанан бу ат бырааһынньыгынан сахалар бырааһынньыктара буоллаҕа дии биһиги маннык диэн биһиги Бу ат сүүрүүтүн хаччынныга диэн буолбата. Бастатан туран бу наһаа ыарахан саха сиригэр наһаа ыарахан кэм пандемия кэмигэр дьон хотя бы олорон эрэ үчүгэй сүүрүүнү көрөн аралдьыннынан диэн холобура биһи бу тэрээһиҥҥэ кыттабыт. Онтон ол кэнниттэн бирииһигэр, конечно, кыттыы диэн бу иккис уочарат. Бастатан туран дьоммутугар сэргэбитигэр үчүгэй күрэхтэһиини көрдөрүөхтээхпит. Оннук махтал дьэрэ көрөөччүлэргэ хаантабын ол курдук Николай Аржаков диэн Чурапчы улууһугар ат спордун федерациятын президенэ кэлэн кэпсээн ааста. Оннуттан кинилэргэ эмиэ ситиһиилэри баҕарабыт. Дьэлэккэттэр үһүүрүөхтээх билигин Ил Дархан бирииһигэр. Оннуттан билигин эһиги экраҥҥытыгар көрөҕүт, көрөҕүт бу Арыстаргуевтар ааттарынан Марфа Колесова уонна Арыстаргуев аатынан Саха циркатын артыыстара эһиэхэ нүөмэр бэлэхтииллэр бүгүҥҥү түгүнэн туһанан. Онон дьэ өссө биирдэ санатабыт, санатабыт, санатабыт. Өссө биирдэ санатабыт, ол курдук биһиги дьэ 2400 метрэҕэ дьэ Ил Дархан бирииһин ким ылар эбитий бары олох тэһэ кэтэһэн кулгаахпыт чөрөйөн чөрөйөн харахпыт кэҥээн кэтэһэн аҕай олоробут уоннаттан кырдьык даҕаны бүгүн наһаа үчүгэй сып-сылаас күн буолла уоннаттан. Арый сөрүүтүйэн эрэр, киэһэ буолан эрэр, тыалбыт эмиэ намыраата. Тыалбыт эмиэ намыраата, онон дьэ кэтэһэбит уон ат дьэ илин-кэлин түсүһэн кыайыы өрүгүн ким билэр эбитий? Дьэ ону бары күөх экраны көрөбүт уонна кэтэһэбит биһиги улаҕана билигин кылгас реклама барабыт. Ол кэнниттэн хайаан даҕаны дьэ сүүрүүбүтүгүн көрдөрүөхпүт. Онон күөх экрантан тэйимэҥ. Новая кулинарная книга фуд-фотографа Натальи Оконешниковой «Якутская национальная кухня» вобрала в себя традиции прошлого и веяния современности. В сопровождении красочных иллюстраций блюд и пейзажей вы можете окунуться в якутскую национальную кухню, прочувствовать ее атмосферу и сделать подарок себе и своим близким. Также в наличии три кулинарные книги Натальи. Дорогие якутяне и гости столицы, наш коллектив сердечно поздравляет вас с любимым национальным праздником. Мы приглашаем вас за покупками в национальном стиле. У нас вы найдете как праздничные наряды, так и одежду на каждый день. В 2022 году Республика Саха-Якутия отметит столетие образования Якутской АССР. 27 апреля 1922 года Якутия стала автономной республикой в составе России. В год празднования столетнего юбилея автономии Якутии мы вспомним главное о людях и событиях. Первые тонны самородного алданского золота, бесстрашный подвиг якутских солдат на военном фронте, первый алмаз на Вилюе – открытие университета, строительство газопровода на вечной мерзлоте, олимпийское золото, самобытный театр. Летопись родной Якутии хранит память о каждом, кто своим трудом и стремлением к невозможному сумел построить в суровых условиях Крайнего Севера новый мир. В 2022 году вместе празднуем столетие образования Якутской АССР. Магазин Евролайн предлагает вам огромный выбор строительных и отделочных материалов. Фанера, профлист, гипсокартон, краски, сухие смеси, утеплители, котлы, крепеж, виниловые сайдинги, окна. Ждем вас по адресу Курнатовского, 86. Айылҕаҕа харыстабыллаахтык сыһыаннаһыҥ, ойууру уоттан харыстааҥ. Тыаҕа уот тарҕаныан сөптөөх сирдэригэр сылдьан, ордук куйаас кэмҥэ уоту оттумаҥ. Умуллубатах кулуһун уотун көрдөххүтүнэ, уунан, сииктээх буорунан умулларарга кыһаллыҥ. Тыаҕа сылдьан суһал наадата суох буоллаҕына, уоту оттортон туттунуҥ. Тулалыыр тыабытын харыстыаҕыҥ. Не оставляйте малышей без присмотра. Храните спички и зажигалки в недоступном для детей месте. Расскажите детям о пожаробезопасном поведении. Пожар легче предупредить, чем потушить. Күндү истээчилэр биһиги сыһырыбытыгар эһиги истиэххит тыыннаах дорҕоон биэриилэрин Александр Бурнашов авторскай биэриитин көмүс ааттары анал рубрикалар кэрчиктэр биһиги сыһырыбытыгар баар буолуохтара. Биһиги фондабытыттан Саха сирин көмүс куоластаах норуот ырыаһыттарыттан саҕалаан, билигин айа-тута сылдьар дьон ырыаларын күн ахсын истиэххитин сөп. Биһиги араадьыйабыт сыһыарыытын түлүпүөҥҥүтүгэр App Store уонна Play Market нөҥүө буор босхо хачайдаан ылан, ханна баҕар истиэххитин, доҕор-атас оҥостуоххутун сөп. Истиҥ илдьиккэ эҕэрдэни суотабай түлүпүөнүнэн, компьютерынан Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания nvk-онлайн.ру сайтыгар киирэн маннык ыытабыт. Сайтка «Проекты» диэни булабыт, истиҥ илдьити талабыт. Ааппытын, түлүпүөммүтүн, электроннай аадырыспытын, эҕэрдэ тыллары толоробут, хаартыскалары талабыт, «Отправить» диэни баттыыбыт. Уонна төлөбүр сууматын суруйан Яндекс кошелектан эбэтэр баан картатын талан «Перевести» диэни баттыыбыт. Истиҥ илдьиккэ интернет нөҥүө эҕэрдэни ыытар судургу буолла. Өҥ бурдаах Өлүөхүмэ айылҕата дьикти ураты диэн мээнэҕэ эппэттэр. Көрүҥ эрэ күндү көрөөччүлэр, хонуу, тобус толору сап-саһархай сардаана сибэкки. Дьэ кырдьык айылҕа дьикти көстүүтэ. Онтон кэннибэр Өлүөхүмэ биир ытык сирэ, кырыы таас хайа көстөр. Дьэ бу курдук дьикти ураты кэрэ айылҕалаах Өлүөхүмэ дойдутугар, Аанньаах хочотугар Олоҥхо ыһыаҕа аанын аста. Биһиги Өлүөхмэбит наһаа айылҕата ураты. Онно Саха сиригэр мин санаабар маннык кыраһыабай улуус аҕыйах буолуохтаах. Тоҕо диэтэххинэ ити кэлэн иһэн эһи көрдүгүт, биһиги айылҕабыт олох дьикти, кэрэ уонна ураты көстүүлээх. Бу билигин биһи кэлэн турабыт, наһаа үчүгэй, кэрэ, саһархай сардааналаах хонууга. Ол быыһыгар кыһыл эмиэ көстөр. Ити курдук биһиги Өлүөхмэбит дьонун-сэргэтин курдук ураты. Хэптэ, ону биһиэхэ бу быйыл күүлэйдии кэлбит олоҥхо ыһыгар ыалдьыттыы кэлбит дьоннору бу маннык кэрэ айылҕаннан биһи көрсөрбүт наһаа диэн үчүгэй, наһаа диэн кэрэ. Биһиги улууспутугар айылҕабыт буоллаҕынан уларыйан иһэр. Холобура ити кыһыл мырааннар бааллар Кээччи нэһилиэгэр. Ол оннук кыһыл мырааннар атын улуустарга суох буолуохтаахтар. Билигин буоллаҕынан биһиги бу кэлэн турабыт бастакы Нөөрүктээйи нэһилиэгигэр. Бу манна биһиги Өлүөнэ биэригэр турабыт, Кыраһыабай баай миэстэҕэ. Ол көрөргүт курдук манна турук таастар, таастаах хайалар да көстөллөр, дэхси сирдэр да бааллар, хонуулар да бааллар. Биһи айылҕабытыгар араас үүнээйилэр, араас мастар барыта үүнэллэр. Холобура, маннык этэн көрдөххүнэн, отон арааһа үүнэр, Мас арааһа үүнэр, ол курдук биһиэхэ ити сыалаах эриэхэ маһа үүнэр, нуччалыыта кедр. Бу аанньаах хочото бэйэтэ буоллаанан туспа ураты көстүүлээх, айылҕалаах сир буолар. Өлүөхмэ сирэ онно дойдута киэҥ, нэлэмэн сиргэ турар, онно айылҕата уларыйан иһэр. Мэлдьитин биир сириэһи көрбөххүт, биир ойууру көрбөххүт. Билигин онно туустаах да эмтээх ити үрүөчээннэр бааллар, сир анныттан били туохтуу турар уулар. Онтон Хоро диэн нэһилиэгэ баар. Ол онно буоллаҕынан ити массыынанан сылдьар дьоннор билэллэр, таксинан сылдьар дьоннор. Онно хаһан даҕаны тоҥмот үрүйэ баар. Эмиэ ити туохха түһэр, Өлүөнэ өрүскэ түһэр. Ол курдук биһиэхэ дэхси кэрэ сирдэрбит ыҥыр кэлбэхтэр. Ол курдук биһиги отто айылҕабытын наһаа диэн таптыыбыт, дойдубутунан киэн туттабыт. Онно биһиэхэ түмэлдьитин куруутун дьоннор үөрэ-көтө, сынньана, күлэйдии кэлэллэрин ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, Саха телевидениета билигин туспа мобильный Бу суол суол оҥорооһунугар улахан эмиэ күүс-көмө буолбут бу Дьокуускай куорат администрациятын дьаһалтатын администрацията холобур тыа хаһаайыстыбатын управлениетын управлениета эмиэ манна биһиэхэ Дьэрэ күндү көрөөччүлэр, 17 төгүлүн ыытыллар Саха сирин Ил Дарханын бирииһигэр Сүүрүүбүт саҕаланара олох аҕыйах мүнүүтэ хаалла. Пока дорожканы оҥоро сылдьаллар. Так, биһи ону ол бириэмэҕэ билсиһиннэрэ олоруохха, кыттааччылары ол курдук бастакы сүүрэр суолга тахсыаҕа бастакы нүөмэринэн Намтан Намнар ааттаахтара-суоллаахтара Шторм Барс 2016 сыллаах төрүөх Аҕата Гейл Форстен, ийэтэ Excellent Choice диэн. Федерация конного спорта Намского улууса кинини сүүрдүөҕэ сахалартан бастакы Российскай Федерация мастер жокейын норматын толорбут Александр Семенович Лиханов камзола от күөх маҕан сулустардаах тренера мастер-тренер Ядреев Сергей Петрович. Иккис номерынан сүүрэр суолга тахсыаҕа Ютон Барс 2017 сыллаах төрүөх, аҕата Эргияс, ийэтэ Ю Нит Ми, СКПК Чурапчы, Чурапчы улууһа. Кинини сүүрдүөҕэ Россия ипподромнарыгар сүүрдэ сылдьар Терентьев Николай Александрович, камзола күөх, тренера Осипов Дмитрий Семенович. Үс Үһүс номерынан сүүрэр суолга тахсыаҕа Мейзе Кинг, Амма СХПК Строт, Абаҕа. Кини 2020 сыллаах Ил Дархан бирииһин үрүҥ көмүс призерэ, 2015 сыллаах төрүөх аҕата Animal Kingdom ийэтэ Меззи. Кинини сүүрдүөҕэ Россияҕа сүүрдэ сылдьар Россия Центральнай Московскай ипподромугар үөрэх, үлэ кыһатын ыла сылдьар Тимофеев Спиридон. Туга камзола синий-желтый. Ол аата араҥас уонна күөх камзоллаах тренера Громов Николай Николаевич. Төрдүс нүөмэринэн сүүрэ уолга тахсыаҕа Мэҕэ Аластар ааттаахтара Магриб. Кини 2016 сыллаах төрүөх, аҕата Индиан Джеймсон, ийэтэ Моторика. Мэҕэ Алас улууһун Сүүрүгэ кинини сүүрдүөҕэ тренера уонна жокейа мастер-жокей Оконешников Егор Николаевич Ил Дархан бирииһин бэс төгүллээх кыайыылааҕа. Бэһис нүөмэринэн тахсыыга Конкистадор. 2013 сыллаах төрүөх аҕата Капитал Экспоужер, ийэтэ Кюрелия, Сунтаар улууһа. Кинини сүүрдүөҕэ Иванов Валентин, Камзола халлаан күөҕэ сулустардаах, тренерэ Васильев Сергей Сергеевич. Алтыс нүөмэринэн сүүрэр суолга тахсыаҕа саха атын спордун тыыннаах легендата Мэйн Конеек. Ил Дархан бирииһин икки төгүллээх кыайыылааҕа, икки төгүллээх боруонса призера, 2013 сыллаах төрүөх, аҕата Майншаф, ийэтэ Зекуин Стемп, СКПК Чурапчы, Чурапчы улууһа. Кинини сүүрдүөҕэ Ил Дархан бирииһин икки төгүллээх кыайыылааҕа Кулишкин Анатолий уонна тренера Осипов Дмитрий Семенович. Сэттис нүөмэринэн тахсыаҕа былырыыҥҥы чемпион Мэҥэ Хаҥаластан Брокер Барс. 2015 сыллаах төрүөх аҕата Power Broker, ийэтэ Леди Ви. Никифоров Петр Самуилов Джет, ийэтэ Песинадаха Ай. Мэҥэ Хаҥалас улууһун сүүрүгэ, сүүрдүөҕэ кинини Савин Виктор, Камзола Золотистай, тренера Егор Оконешников. Тохсус нүөмэринэн сүүрэр суолга тахсыаҕа Квит, 2017 сыллаах аҕата Ташир, ийэтэ Реликвия. Үөһээ Бүлүү администрациятын сүүрүгэ кинини сүүрдүөҕэ тренера уонна жокея бу иннинэ дерби бирииһин кыайбыт Иннокентий Валентинович Иванов уонна сүүрэ суолга онус стартовай нүөмэринэн тахсыаҕа Свидетель Барс 2015 сыллаах төрүөх, аҕата Индиан Джеймсон, ийэтэ Successful Debut ООО Давидов Амма улууһа, кинини сүүрдүөҕэ Кышкин Дмитрий дерби былырыыҥҥы кыайыылааҕа уонна тренерэ аатырбыт мадьыны Баишев Анатолий Анатольевич. Так, манна бэлиэтээн этэр эбит буоллахха, тренердартан саамай элбэх кыайыылаах Игнатьев Василий Анатольевич, Ядреев Сергей Петрович. Уонна Икки кыайыылаах Осипов Дмитрий Семенович баар, биирдии кыайыылаах Баишев Анатолий Анатольевич, Ушницкай Иван Иванович, Оконешников Егор Николаевич уонна Реев Николай Федотович. Онтон жокейдарга этэр буоллаххына, саамай элбэх кыайыылаах рекордсмеммыт биһиэхэ буолар Егор Николаевич Оконешников. Кини Ил Дархан бирииһин бэс төгүл кыайбыта. Иккиһинэн сылдьар Герасимов Николай Николаевич, Мэҥэ Хаҥалас сүүрдээччитэ, 2009, 2006, 2007 сыллардаах кыайыылааҕа, үһүс миэстэҕэ сылдьар Кулишкин Анатолий Александрович, икки кыайыылаах, 2014 сыллаахха Коментанынан кыайбыта, 2019 сылга Мэйн Конигынан кыайбыта. Онно икки кыайыылаах Петров Виталий Владимирович баар, боцманынан уонна былырыын брокер барсынан. Онно биирдии кыайыылаах Иванов Иннокентий, Лиханов Семен, Терентьев Николай уонна саамай эдэр сааһыгар кыайбыт Мэҥэ Хаҥаластан Брызгалов Василий баар. Бу билигин эһэ экраҥҥытыгар көрөҕүт. Магриб төрдүс нүөмэрдээх. Онтон бу Магриб кэнниттэн тахсан иһэр ахсыс нүөмэрдээх Black Jet 2018 сыллаах Үрүҥ көмүс призер 2018 сыллаахха Фарлан кэнниттэн кини финишка олох кыл мүччү кыайтарбыта диэн бэлиэтээн этиэххэ наада. Онтон бу үһүс нүөмэринэн Мейн Коник Саха сирин тыыннах легендата. Онтон бу иккис нүөмэрдэ Ютон Барс Николай Терентьев сүрдээччилээх Ютон Барс Ютон Барс кэнниттэн Шторм Барс Ол кэнтэн бу Конкистадор иһэр Валентин Иванов сүрдээччилээх уонна ол саһархай уонна халлаан күөҕэ камзоллаах иһэр Мейзикин Ил Дархан Кубогын Ил Дархан Кубогын иккис призера Конкистадор Минсельхоз бирииһин иккис призера уонна дьэ ол хааман иһэр биһиэхэ свидетель Барс Дьэ, бары ааттаах-суоллаах сүүрээччилэр диэн этиэххэ наада. Дьэ, ким үчүгэй бэлэмнээх, ким күүстээх, ол кыайдын диэн этэбит биһиги. Сүрдээх күүстээх состав. Онтон бу Семен Гаврильев сүрдээччилээх иһэр сэттис нүөмэрдээх былырыыҥҥы чемпион Брокер Барс Мэҥэ Хаҥаластар ааттаахтара. Дьэ, былырыын Брокер Барс сүрдээх үчүгэйдик кыайбыта. Онно ол биһиэхэ Квит уонна Свидетель Барс андаранан быһа бардылар. Оннук. Брокер Барс отто былырыыҥҥы Күрэхтэһиигэ былырыыҥҥы бириискэ олох кыл мүччү аҕыйах суотайынан кыайан турар. Уонна оттон быйыл дьэ эмиэ тугу киниттэн күүтэбитий дьэ көрө-көрүөхпүт. Эмиэ туох эмэ бэлэмнии сылдьар буолуохтаахтар, тренердэр даҕаны, жокейдэр даҕаны иһин биир оттон кыайбыт аата кыайбыт, былырыын кыайбыт буолан быйыл эмиэ үчүгэй результаты көрдөрөргө хайаан даҕаны олох үлэлээбит буолуохтаахтар. Онон дьэ эрэнэ долгуйа кэтэһэбит, бары олох экрантан арахпаппыт, оннуттан ыаддьабыт, ыаддьабыт уонна сөбүлүүр аттарбытыгар угабыт диэххэ наада. Дьэ, уонна манна биири бэлиэтээн этиэххэ наада, ол курдук Оконешников Егор Николаевич Саха сирин бэс төгүллээх жокей быһыытынан кыайыылааҕа уонна кини 2012 сыллаахха тренер уонна жокей быһыытынан кыайбыта. Ил Дархан бирииһин Саха сиригэр оннук киһи пока кини эрэ баар. Онно билигин биһиги ат спордун статистигар, ат спордун бэриниилээх фанатыттан Егор Федорович Андросов санаатын истиэхпит. Дьэ, Егор Андросов билигин эмиэ бэйэтин санааларын этиэ, кини кимиэхэ ыаддьар эбитий? Бу Ил Дархан бирииһэ быйылгы хайа да дьыллар элбэх тэҥ сылгылар баалларынан дьэ ким кыайарын прогнозтуур ыарахан диэ. Ыарахан соҕус буолуо. Онон пока оннук тугу хайа хуолбут буоллаҕына тупсубут, нүрүҥүттэн лаппа чэпчээбит. Нөрүүн шторм бас икки биһэн түүнүнэн кэлбитэ. Билигин дьэ төһөнөн кэллилэр? Икки биһэнинэн кэлэллэрэ буолуо. Оттон бу Ил Дархан бастакы сүүрүүтэ 2005 сыллаах оччотооҕу Саха Республикатын президенэ Вячеслав Анатольевич Стров туһунан тэриллэн ыытыллыбыта. Кини олохтообута бу билиһи. Онно биллэрин курдук Нам улууһуттан Ривер де Фео диэн кыайбыта. Франция төрөөбүт сылга Россия кэлэ сүүрбүтэ уонна ол биһиэхэ кэлэн бастакы президентскэй. Онтон икки икки төгүл хобуруччу Саддат ылбыта. Хомойуох Саддат эһиилигэр икки тыһыынчаҕа сыллаахха дорожкаҕа травмаланан хайаабыта. Усупи гыммыттара. Өлбүтэ. Күскэ атаҕын тоһо. Ону буоллаҕына онтон Босман кыайбыта 2008-ка ситинник курдук. Уонна таһаама результативнай сылгынан Speed Star буолар кини түөртүү үһүрэн үстэ кыайбыта биирдэ сэттис буолбута. Иккис результаттаах буоллаҕына Мейн Коник түөртүү үһүрэн иккитэ бастыыр иккитэ үһүс буолар. Онон хаамай результативнайбыт ити. Уонна ити Дан Шот биир кыайыылаах иккитэ призовой миэстэ Russian Day эмиэ оннук иккитэ призовой миэстэлээх Heavenly Steed ити ити үс улахан халгылар итинник результаттаахтар. Халгыларбыт тиэннэр дьэ Старбукса киирээри оҥосто сылдьаллар дьэ билигин хаамай главнай 5 миллионнаах хахай диэн хаамай улахан бириһэ оонньонуоҕа. Маннаттан ааспыттаах буоласына сүүрүүнэн көрдөххө претенденнэр Шторм Барс уонна Ютон Барс курдук дьон сыаналаабыттара. Магырыын балайдаһа сыа дии саныыбыт кыайбыта бэйэтин забегар. Уонна ветеран Мейн Коник эмиэ хырсыа дииллэр, дьонно бириискэ олоруо дииллэр, билэр дьоннор. Уонна былырыыҥҥы кыайыылаах Брук Эрбаас хайдах да счеттан быраҕыллыбат. Былырыын иккис миэстэлээх Мезикин эмиэ хырсыаҕа бириэмэтэ да үчүгэй. Блэк Дежетин буоллаҕына отборга иккис бириэмэлээх Шторм Бас кэнтэн икки биэһэ сэттэнэн кэлбитэ. Она эмиэ буккуһуо, балай да буккуһуо дии саныыбыт. Итинник сүүрүүнэнээҕи араскылааттар атыттар да наһаа статистик оруолун толоруохтар холобура квит диэн олох түргэн халга эбит атаҥанан. Свидетель Барс буолла биир хаамай улахан ситиһиилээх халгы хаҕа эрийэ кэлбит халгыларта кини Пятигорская дерби диэн улахан билииһи кыайбыта. Биир улахан улахан кыайыылаах. Ото брокер Барсын буолла Москва центральный ипподромугар Россия хаамай улахан билиһиэ дербигэ төрдүс место был, призовой место. Дьэ аттар киирдилэр. Аттар кииртэлээтилэр Старбукса, дьэ билигин стар бэриллиэ. Аҕай күндэннэн да кэтэһэбит, ыаддьабыт, хаһыытыбыт, ыһытыбыт. Аттар Старбокса киирдилэр бары. Дьэрэ бэлэм буоллар быһалаах, дьоннор сүүрэн таҕыстылар, баайа тута тутааччылар. Билигин аҕыйах секунда старт бэриллиэ. Настар Баттах түстүлэр. Дэрэ инники көҥҥө биһиэхэ манна ойон тэбэн таҕыста Black Jet уонна Квит. Дьэ уонна ити иккис нүөмэрдээх кинилэргэ киирэн иһэр Ютон Барс Николай Терентьев үрдээччилээх сүүрүүнү баһылаан көһүлээн барда Ютон Барс. Иккиһинэн иһэр Буми Квит Үөһээ Бүлүүттэн, үсүһүнэн Black Jet, бэсиһинэн Свидетель Барс, Магриб, Брокер Барс, Мейн Коник. Дьэрэ. Биир атаҕытта. Онно суллуу буолла. Дим биһи көрүөхпүт, ким суллубутун. Дьэрэ сүүрүүнү баһылаан көһүлээн Ютон Барс уонна Квит баран иһэллэр. Үсүһүнэн Блэкджет, төрдүһүнэн Магрибтаах свидетель. Алтыһынан Мейн Коник Штормнын Брокер Барс үһүс нүөмэрдээн Мейзи Кинг сүүрдээччитин быраҕан кэбиспит, хомойуох иһин уонна бүтэһигинэн сүүрүүнү түмүктээн иһэр Конкистадор дьэрэ туорайга киириигэ бастаабытын курдук бастакы Ютон Барс кинини эккирэтэр Квит Үөһээ Бүлүүттэн, үсүһүнэн Black Jet, Black Jetка Магриб кииртэлиир тас бровканан, уонна ис бровканан атаакалаан эрэр кинилэри Шторм Барс Намтан Мейн Коник баар өссө кинилэргэ тутуһан дьэ ол кэнниттэн дьэ көрүөххэйин Ютон Барс пока бастакы дьэрэ утарылаһааччылартан кыратык тэйэн биэрэр Ютон Барс Оо, дьэ манна дьэ хайдах киирсии бысыһыы буолан эрэр, көрүөххэйин. Дьэрэ биһи көрөрбүтүнэн Black Jet иккис сылдьар Мейн Коник кииртэлиир кинилэргэ Мейн Кониктаах Black Jet Ютон Барса ааһаллар. Онно кинилэргэ кииртэлиир Шторм Барс. Дьэрэ Шторм Барс Квиты Магриб ааһар. Дьэрэ бысыһыы да бысыһыы. Көрүөххэйин. Билиҥҥи туругунан бастакы миэстэҕэ иһэр Мэҥэ Хаҥаластан Black Jet кинини тас бровканан атаакалыыр Чурапчы ааттааҕа Саха сирин тыыннаах легендата Мейн Коник. Үһүс миэстэҕэ билиҥҥи туругунан Мин көрөрбүнэн, мантан көрөрбүнэн Шторм Барс таххар, төрдүскэ Ютон Барс. Дэрэ дэрэ, көрөбүт. Ылгылар, көнөҕө таҕыстылар, кытаатабыт, кытаатабыт, кытаатабыт. Ачаката хаһыы буола турар финишка көрөбүт, көрөбүт. Киһи көрөбүт, дэрэ Блэк Джет, Блэк Джет инники ыһыктар, пока Мейн Коникка атакалыр да атакалыр, дэрэ! Эһиннигитигэр Ил Дархан үс төгүллээх кыайыылааҕынан буолла Чурапчыттан Мейн Коник! Иккис Блэк Джет, үһүс Шторм Барс, төрдүс так, төрдүс Ютон Барс, бэсиһинэн финишка киирдэ Конкистадор быһалаах, алтыһынан Магриб, сэттиһинэн Квит, ахсыһынан Свидетель уонна тохсус миэстэнэн түмүктээтэ биһи сүүрүүбүтүн былырыыҥҥы чемпиоммут Брокер Барс. Дьэрэ бастакы миэстэ уонна Саха сирин Ил Дарханын үс төгүллээх чемпионун аатын ылла Мейн Коник Чурапчыттан. Биһи Чурапчыны уһун эҕэрдэлиибит. Дьэ сүрдээх киирсии буолла доҕоттор. Николай Аржаков тэрэ олох бэргэһэтин бырахта, үөһээ Дьэ Чурапчылар өрөгөйдөөтүлэр. Ол курдук иккис миэстэҕэ кэллэ Black Jet, үһүс миэстэҕэ Намтан Шторм Барс, төрдүскэ Чурапчыттан Ютон Барс, бэһис миэстэҕэ кэллэ Конкистадор, алтыс Магриб, сэттис Квит, ахсыс Свидетель Барс уонна тохсус кэллэ биһиэхэ Брокер Барс. Дьэрэ, кыайыылааҕы билин көрүөхпүт. Дьэ, чурапчылар өрөгөйдөөтүлэр. Ютон баар сити көнөҕө быһан кэбистэ. Дьэ, баттарбыт хатылааһыннарын көрүөххэйин стартан бастакынан Квит барбыт эбит. Квит ол кэмҥэ бу Ютон кииртэлээбит избровканан дьэ сүрдээх хатыһыылаах, сүрдээх күүрээннээх күрэх буолла диэххэ наада. Ол курдук Бүтэһигэр бары тэбис тэҥэ дьыллар. Оннук 2013 сыллаах төрүөх Мэйин Коник да өссө биирдэ дакаастаата Саха сирин тыыннаах легендата буоларын бэһис кыттыытыгар икки төгүл иккис, икки төгүл үһүс уонна үс төгүл бастакы миэстэ Чурапчылар ааттаахтара Мэйин Коник. Эрэ биһи билигин Егор Федорович Андросов санаатын истиэхпит кэтэһин. Майнкеник. Дэрэ, биһиннибитигэр билин хатылааһыны көрөлөрө хайдах курдук дьэ Мейнкоин утарылаһааччытын хаалларан олох кылмыччы олох көнөҕө тахсан олох ыытан кэбистэ уонна оттон Һин арыттаах кыайыы өрөгөйүн биллэ. Онон дьэ чурапчылар өрөгөйдүүллэр бүгүн кинилэр үөрүүлэрэ көтүрү үксээтэ. Манна оттон төһө да аҕыйах киһи буоллар ыһыы-хаһыы баһаам уонна оттон бэргэһэ бөҕө көттө диэххэ наада. Онон дьэ бары эҕэрдэлииллэр. Чемпион аты өрөгөйдүүллэр, дохсун ытыс тыаһын бэлэхтииллэр, онон биллэн турар бары дьэ кыайыылаах аты тыытаарылар киһи бөҕө тоҕуорута түстэ уонна оттон биллэн турар кини кыайыылаах кыһыл сарыытын ылан дьэ үчүгэйдик ииллээн кэбиһиэхтээхтэр акка дьэрэ ол курдук Саха Республикатын гербэтин ойууламмыт үчүгэй баҕайы кыһыл сарыытын ыланнар акка саба барҕан кэбистилэр. Дьэрэ, олох турбута өрөйбүтэ чөрөйбүтэ сүрдээх. Мэйин койун онуттан дьэрэ кыайыылаах үрдүк аатын туран тутан турар уонна кыайыылаах аатын сүгэн уонна үчүгэйдик дьэрэ Дьэрэ доҕоттор, Чурапчы иккитэ түөрт иһигэр киирдилэр. Уонна иккис Мэҥэттэн Black Jet, уонна үһүс миэстэҕэ Намтан Шторм Барс таҕыста. Көрөн кэбиһиҥ бу Мэйин Коник Ил Дархан бирииһин 2017, 2019, 2021 сыллаах кыайыылааҕа Мэйин Коник. Ол курдук кини иккилии сыл буола-буола кыайталаабыт кыайыытын, уонна ол икки ардыгар иккитэ үһүс буолар. Дьэ бу алдьархайдаах көрдөрүү буолбатах да доҕоттор. Көрүн Анатолий Кулишкин сүүрдээччилээх Анатолий Кулишкин ол курдук эмиэ үс төгүллээх Ил Дархан бирииһин кыайыылааҕа буолла. Биһи Чурапчы улууһун, Мэҥэ Хаҥалас улууһун, Нам улууһун уонна Чурапчылары түөрт иһигэр киирбиттэринэн эҕэрдэлиибит. Бастаабыт Мейн Коник 2 мөлүйүөн 500 тыһыынчанан наҕараадаланар. Иккис кэлбит Black Jet мөлүйүөн 205 тыһыынчанан наҕараадаланар. Үһүс кэлбит Шторм Барс 705 тыһыынчанан наҕараадаланар. Уонна төрдүс кэлбит Ютон Барс 500 тыһыынчанан наҕараадаланар. Мин койун оттон төрүттэрэ биирэ американец эбит, Майншафт диэн уонна оттон биир төрөппүтэ Канадаттан, Канадец, The Queen's Pump диэн. Дьэ, сүрдээх күүстээх хатыһыылаах киирсии буолла. Манна дьон барыта икки лааҕырга хайдыбыт этэ, холобура, Шторм Барс уонна Ютон Барс кыайыахтара диэччилэр бааллара, ол гынан баран сорохтор Мин коньягы ким даҕаны списоктан бырахпатаҕа, оттон бары даҕаны достойнай сылгылар диэн этиэххэ наада. Мези Кинг тугу эмитэ көрдөрүө эбитэ буолуо даҕаны, тохомойуох иһин сүүрдээччитин түһэрэн кэбиһэн сүүрүттэн уһуллан хаалла. Оннук. Дьэ билигин наҕараадалааһын буолуо. Дьэ, билигин биһи кыайыылаах Анатолий Кулишкины интервью ыларга кэтэһиэхпит. Оттон биһиги Серафим Терентьев эдэр уол диэтэххэ үрдээх үчүгэйдик кэпсээтэ уонна оттон билигин биһиги Кыайыылаах Жакей уолбутун да кэтэһэбит. Ол курдук Жакей уолунан биһиэхэ Мэйн Конинг үрдүбүт Анатолий Куличкин буолар. Дьэрэ, Анатолий Куличкины кэтэһэбит. Ону биллэн турар бу сүүрүүгэ олох элбэх киһи ырата, ылбата, көлөһүнэ тохтуур буолуохтаах. Оннуттан кырдьык мээнэҕэ кэлбэт диэн этэллэр. Ол курдук харсыҥҥыттан аныгыскы бу Ил Дархан бирииһинин сүүрүгэ бэлэмнэммитинэн барыллар. Онон түгэнин туһанаммыт оттон туох баар тэрийээччилэргэ махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт уонна бу Серафимҥа эдэр уолга миигин кытта тэҥҥэ комментарийдаспытыгар уонна Егор Федорович Андросовка кини эмиэ олох үрдээх үчүгэйдик кэпсиир оннуттан бары этэргэ дылы туохтар бэйэлэрин фанаттар бу спордугар оннуттан туох баар туохтарын күүстэрин санааларын уура сылдьар комментатордар бу Серафим Терентьев хаҥа тахсар маннык комментарийга оны бэккэ сүрэхтэнэ диэххэ наада үчүгэй баайдык кэпсиир эдэр оҕо диэтэххэ олох аттары билэрэ да эбит уонна ону туохтан диэн ыйыппыппар кини миэхэ эттэ кини туга Убайа сүүрдэр эбит, ол курдук кини убайа Терентьев, Николай Терентьев диэн Ютон Барс диэн аты сүүртэ. Онон бииргэ төрөөбүт убайа кини манна эмиэ көхтөөх кыттыыны ыла сылдьар, эмиэ Чурапчы, онон дьэ быйыл Чурапчылар өрөгөйдөөтүлэр, онуттан бу билигин даҕаны Мэнкэнин олох бэйэтин көрдөрө сылдьар, билигин даҕаны өссө даҕаны өссө эһиил эмиэ кыттара буолуо диэн эрэл санаа баар. Ини диэн туттараммыт оттон бүгүн Дьөһөгөй ипподромуттан барда. Бу ипподромҥоттон бары билэргит курдук сонуннары кэтии сылдьар буоллаххытына Иннокентий Саввич Свинобоев диэн тыыннаахап бу ат спордугар ат спордугар тугу түөлээх үлэһит, түөлээх тренер, Саха СССР тренерэ. Ону кини элбэх кылаатын киллэрбитэ, ол кини аатынан дьэ биһиги Дьөһөгөй ипподроммут кини аатын сүгэр. Дьэ манна тиритэн-хорутан аҕалаан тиийэн кэллэ, удон дохсун ыстыһанан көрсөбүт. Анатолий Кулишкины. Здорово, Анатолий Кулишкин. Здорово. Эҕэрдэлиибин өссө төгүл. Махтал болсун. Олох кырыабай сүүрдүүнү көрдөрдүбүт. Оннуттан элбэх киһи гырыйда, сүүрдэ көттө быһалаах. Онон дьэ Эйигин өссө төгүл бу үөрэн-көтөн тураммын эҕэрдэлиибин. Уонна хайдах дьэ стратегиялаан, хайдах толкуйдаан, хайдах эйиэхэ тренер, хайдах установка үөрэнэн маннык кыайыы өрүгүгэр кэллиҥ? Та миэхэ туох үтүө күнүнэн күөхэ гарааны көрөөччүлэр. Та бу миин кони кыайыыта биһи кыайыыбыт трен отделение федерация Чурапчыбыт улууһа. Баҕандас биһэри кыайыыппата бити барыта фанаттарбыт, ыалдьааччыларбыт, сүгүрүйээччилэрбит барыларын кыайыыта буола булаайа. Та бу миин конига улааны биһи кини стардер наһаа Ону стардыттан Бу көнөҕө ылла хаалбатым диэтим даҕаны дии санаабытым. Бу көнөҕө хаалбатахпына киирсэр буолуохтаахпын дии санаабытым. Тоҕонньорум хата стартан хара маҥнайгыттан үнтүн оҕурускалаан гэнэйдээн таһаараммын хайаатыбыт. Ити бу кыайыы өрөгөйүн. Эрэл баар этэ дуо эрдэ? Ээ миигин көнүккэ эрэл баар буолла дии. Мин куонньуттан манна элбэх ат фаната, улуустар бары билэллэр. Мин куонньу характердааҕын. Аны туох то бары билэллэр була мин куонньук уһун тыыннааҕын. Хайдах дьарыктанаҕытый? Хайдах дьарыктыыгытый? Күҥҥэ төһө элбэх бириэмэ күн аайы буоллах буолуохтаах дии? Аты күн аайы аха бу Сайыҥҥы бу билиҥҥи кэмҥэ сарсыарда түөртэн, биэстэн сэттэ аҥаарга аҕыска дылы дьарык. Онно эбиэттэн киэһэ сынньалаҥ. Уонна биллэн турар, оттон жокейы кытта ат оттон бэйэ-бэйэлэрин эмиэ билсиэхтэрин наада буолар да? Оннук буолар. Мин кэпсэтэн, кэпсэтэн, киһи курдук кэпсэтэр буолахыт. Бу миигин куонига мин туохтан 2017 сылтан 16 Таҕа күһүн кэлбитэ. Аны кэлбитигэр бу билиҥҥи тренербит Дмитрий Семенович Осипов Аммаҕа үлэлиһэртэхпинэ көҥүллэтэн, Анатолий Анатольевич Башаптан көҥүллэтэн бааттарбын үрдүөм этэ хамаандаҕа ону кэлэн үрдүө да баһаалыста буолбут диэбитэр Анатолий Анатольевич өттө бэйэтэ спортсмен киһи быһыытынан көҥүллээбитэ утары сабарбатаҕа. Онно кэлбитигэр 1200 метр бастаан үүрбүтэ, үс саастаах этэ. Онно сүүрдүбүтүм. Онтон уоһаттаҕым манна эмиэ Ил Дарханы кыайар. Онтон Манчаарыга тиийэн уоһат ол Ил Дарханы кыайар эмиэ сүүрдүбэтэҕим. Бырааппыт Василий Брызгалов Вася диэн уол сүүрдүбүтэ. Онтон былаана Манчаарыга тиийэммин сүүрдүбүтүм. Онтон онтон ыла постоянно жакея кыһыннары хайыннары күннэри түгэр. Холобур, аккын бу түһэрээри туран, оттон сүүрдээри тураҥҥын эн туох диэн хибигиниэҕин, хим биир сибигинэйэр кэпсэтэр буолта. Көрдьөһөбүн чаҕонньо тулуй, кыайахха кыайа хото үөрэммиппит. Катыры хомолтотун билимиэххэ дьон буола булай. Кытаат да. Кытаат диэн бу таптайар таптайар буолуохтаахын да. Дүөбэккэ сүүрэн кэллигит оннуттан билигин дьэ Манчаарыга бэлэмнэһдэ буолуохтаах. Били Манчаарыга аха. Онно хас ат сүүрдүөхтээхин? Манчаары аттан билим бу туох да диир кыах суох. Бата бу бу холга Эттин бу холга диэмнэ бу сүүрүүгэ ноҕуруускаламмыттара хайаабыттара буолуо оттон сынньаланнарыта көрөммүт оттон баҕа санаам оттон бу ютон уонна миэйин коник барыахтаахтар хаттах буолар онтон бу түмүк сынньалаҥ туох таһа биллэриэ буллаайа Бу кэнниттэн олох күүскэ сынньаныахтарын наада буоллаа бу кэнниттэн курдук сынньала Туох баар бараабыт күүстэрин уохтарын ылан да энергияларын мунньунан Аты Манчаары диэн эмиэ аты биир улахан бирис туохпу пулайа хахаҕа хахаларга олимпиада диэн буолар Оннук по. Аны бараммыт аттан улуспут чиэһин аттан төһө кыахпыт баарынан көмүскүүбүт. Аттан икки 2 13-кэ 2 16-таах Манчаарыны кыайбытым. Бу ат үрдүтэн командатыгар. Уон Сергей Петрович Ядреев диэн бу хахабыт трен, ама улахан тренерэ Чурапчылары баайбыта. 13 сыллаахха Чурапчы буолбукка. Онтон 2 16-таах ол Бүлүүгэ Дмитрий Семенович баайбыта Осипов. Сөп, өссө да күлэҕэрдэ. Чэ, баһыыбалары. Анаһаа шүрдүк үрдүгү да өссө да күлэҕэрдилибин онтон маннык кыайыы өрөгөйө кэлэ турдун диэммин Манчаарыга эмиэ шөйдүк кыттын, туох баар күскүтүн ууран тураҥҥыт шөйдүк кыттыахпыт эрэнэбит уонна эмиэ маннык ситиһиилэри үрдүк өрөгөйдөрү баҕарабыт. Махтал. Дэр күндү көрөөччүлэр билигин оттон кыайыылаах аппыт дьэр. Аха. Күндү көрөөччүлэр ол курдук билигин биһиэхэ Чурапчылар кыайыр билбит Чурапчы ат спордун федерациятын президенэ Николай Аржаков кэллэ өссө өлкөстөбүт оттон баарын олох атым үүрүөхтээх диэҥҥин алҕаан барбытыҥ онтуган көмөлөстө быһалаах да Оттон бүгүн биһиэхэ бу олох өрөгөй күнэ буолла үөрүү-көтүү Чурапчы улууһа бу биһи Чурапчы улууһун аатырдабыт ол иһин биһи Чурапчы аатыттан онон биһи улууспут маны барытын көрө олорор онон мин санаабар бука бары үөрдэхтэрэ көттөхтөрө буолуо онон махталбытын биллэрэбит биһиги болельщиктарбыт ханнык баҕарар көрүҥүнэн биһиэхэ көмөлөһөллөр поддержкалыыллар төһөлөөх элбэх түлүпүөн WhatsApp кэллэ миэхэ бу биһиги улууспут кыайарын туһугар онон барыларыгар өссө төгүл мин махтал тиэрдэбин. Онотон мейн коник маан эппитин курдук ити эрдэ икки төгүллээн ылан турар, билин үс төгүллээн ылла. Ону таһынан биэс төгүл Ил Дархаҥҥа киирсэн кини үстэ Ил Дархан бирииһин уонна иккитэ үһүс биирдэ үс, биирдэ иккис буолан турар. Онон Хаха иһигэр суох улахан рекорду Для проведения торжественной церемонии легенда ат буолар. Легенда буолла. Онон мин өссө төгүл махтанабын тренербэр Осиповка, Жакейбар Анатолийга, рабочайдарбар, Ромаҥҥа уонна бу Василийга Мухамедов. Итилэр эппитим курдук олох өрөбүлэ суох үлэлээннэр бу түмүк кэллэ. Онон өссө төгүл кинилэргэ Чурапчы улууһун аатыттан, Чурапчы улууһун дьонун аатыттан өссө төгүл кинилэргэ махтал тиэрдэбин. Эйиэхэ эмиэ махтал уонна томаны кырыһабы үһүрдэри бэлэхти турун дьоттар. Молодецтар олох олох итиис тиҥэҕэрдэ уонна манна күүскэ үлэлээн аттаргытын өссө көйөр өйгө сирдии турун диэммин эһиэхэ алгыс тылбын этэбин. Онон билигин биһиэхэ күндү көрөөччүлэр туох буолуоҕа наҕараадалааһын ол курдук билигин кэтэһэбит правительство председателин солбуйааччыта Михаил Никифоров кыайыылаахха бириис туттараары дьэ кэтэһэн турар, оннуттан биллэн турар билигин жокей уонна тренер тахсаннар бирииһи ылыахтара. Оннуттан түгэнин туһанаммын бүгүҥҥү күҥҥэ бу ат сүрдүтүн сырдатар сырдаппыт устар бөлөххө махтаныахпытын баҕарабыт. Ол курдук туох баарын барытын үчүгэйдик көрдөрөн квадрокоптеры көтүтэн, туох баар бу үчүгэй баай сүүрүүлэри чиһилии тугу да көтөрбөккө көрдөрдүлэр. Дьэрэ, наҕараадабыт саҕаланар. Михаил Никифоров таҕыста, Руслан Федотов таҕыста. Дьэрэ, кыайыылаахтарга бастакы үс миэстэҕэ кинилэр бэйэлэрин бу Ил Дархан бирииһин туттарыахтара. Дьэрэ, ол курдук үс миэстэҕэ биһиги уруйдуу көрсөбүт. Третье место. Шторм Барс. Федерация конного спорта Намского улуса. Бастакы миэстэҕэ эппиппит курдук Чурапчылар тахсаннар кыайырыгын биллэр Иккис буоллаҕына Мэҥэ Хаҥаластар, Black Jet дьэрэ. Онон дьэ кинилэр эмиэ уруйдууллар, айхаллыыллар. Онтон үһүс миэстэҕэ Шторм Барс, Нам улууһа. Истибикки курдук диктэреппитинэ иккис миэстэ Мэҥэ Хаҥалас Black Jet ол курдук мүнүүтэтэ икки ыалай төрдөн алта икки мүнүүтэ төрдөн алта сөкүүндэ уонна хүрбэ тоҕус суотайдаах Black Jet бириэмэтэ ити. Онтон Storm Bars үһүс миэстэ бириэмэтэ икки мүнүүтэ төрдөн аҕыс. Первое место. Майн Кенин. Первое место. Дьэрэ, кыайар көмүлбүт Чурапчы улууһа Майн Кенинг бириэмэтэ икки мүнүүтэ төрдүн төрт сөкүүндэ аҕыһон сотай дьэкирдээх, күүстээх сүүрүүнү көрдөрдө онуттан бастакыттан иннигэр түспэккэ кэтэһэн-кэтэһэн баран дьэ түмүктүүр биэтигэ кэлэн түһүнэн кэбистэ. Уонна кыайыр дьэрэ кыайыылаахтара уруйдууллар, айхаллыыллар. Уонна икки мөлүйүөҥҥэ кыайыылаах суумманы сертификат кыайыылааҕын туттардылар. Дьэрэ былаахтарын чурапчылар тута сылдьаллар. үөрэллэр-көтөллөр, уруйдууллар-айхаллыыллар. Уонна оттон биллэн турар бачча үтүө түгэни, историческай түгэн буолар. Истибикэ курдук Майн Кенинг үс төгүл бу Ил Дархан кыайылааҕынан буолла. Онон дьэ кинилэри өссө төгүл туох баар ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит уонна маннык куруук кыайыыга дьулуурдарын ыһыктыбакка үчүгэй бэлэмнээх куруук бииргэ ырыттыннар диэн маннык үлэлии-хамсыы аттарын көтүтэ турдуннар диэн баҕа санаабытын этэбит. Дьэр олох бүгүҥҥү күн бэккэ ааста, күммүт аллара түстэ, халлааммыт өрүтүйдэ, онно Дьөһөгөй ипподромун үс хатыҥыттан биһиги эһиэхэ туох баар бастыгыттан бүтэһигэр дылы үчүгэй баайдык көрдөрдүбүт. Манна үөрүү-көтүү үктэллээх оттон ким бэлэмнээх ол кыайда, оннуттан кыайыылаахтарга барыларыгар итии истиҥ эҕэрдэ, оннуттан сайыҥҥы сырылатар итии куйаас кэмигэр бэккэ ааста диэн тураммыт биһиги эһэни кытта аныгы көрсүөххэ диэлиибит, күммүт сандааран таҕылыйан киирэн эрэр, онон эһиги күндү көрөөччүлэр аныыскы көрсүөххэ диэри. Парад скорости, мужества, грации, красоты и бесконечного мастерства. Улахан баһаардар туттулар. Ол гынан баран быйыл ситуациябыт былырыҥҥытыгар улахата. Тоҕо диэтэххинэ, билихи пролон көрдөххүнэ, баһаарбыт ахсаана былырыҥҥыттан, былырыҥҥы кытта тэҥҥэ.